Yoo, Kafoo ti Kafoo, ŋa ali kontoŋ, Kafoo moolu, ali be ɲaadii, ali ye miŋ ne fo, Kafoo moolu? Ŋa ali bee kontoŋ, m biisiita le. Bari ŋa ali kontoŋ, ŋa ali kontoŋ, audiolu siyaata, ali bee be ɲaadii, ali ye miŋ ne fo? Diyaamoolu bee ɲiiɲaata, a bee beteyaata, haa? N ka bii le ŋa audiolu doolu lamoyi faŋo, m be siloo kaŋ, n ka jele le fo. Bari m bi naa la, m be siyaa la le. Lamin Sadio la audio. I ye m faa jeloo la jaŋ ne. Ŋa ali bee kontoŋ, ŋa Kafoo bee, Musa Baji Sey. Baafulo. Baafulo, stay blessed, eh? Ŋa ali bee kontoŋ, ali bee la kumakaŋolu ɲiiɲaata, i beteyaata. Kaatu bii ŋa atelu le taalu lamoyi, Santonkoolu. Ka taa King Faruku wolu niŋ Anti Binta wolu. Ŋa ali bee lamoyi le, eh? Ali ye m faa jeloo, Bilal. Bilal ite. Hee, bari Bilal ite dulaa tee le. I la audio m maŋ haaju wo yaayindi la, n jeleta le wo fo, bii le ŋa wolu lamoyi. Haa, ali ye m faa jeloo la jaŋ ne, Baafulo. Njaago boy, i ye a loŋ Njaago boy, Njaago. Njaago taa be ne waay boy, Njaago mu problemoolu ti. Hee, Moodi Jiiba Gambia. Ŋa i fanaŋ taa lamoyi le, n ka jele le fo. Wolu niŋ ŋa Moodu Bojang wolu bee taa lamoyi, ŋa wolu siyaa le faŋ. Bari atelu taa bii le ŋa a lamoyi, nte ka jele le fo, a ye a tara n fintita le nuŋ. Dookuwo lemu de. N ka dookuwo la, n ka jele le fo ma, Njaago te paasi la. Ali ye kuwo miŋ ke, Baafulo. Baafulo, ite nte faa le bii. Biriŋ nte ye ɲiŋ audio lamoyi, bii le nte jeleta. Hee, Allahu akbar. N ka bii le nte jeleta. Yoo, miŋ keta, tooɲaa ŋa call jamaa soto, ŋa voice jamaa soto, because moo doolu miŋ ye a loŋ tooɲaa diyaata ali ye. Bari n ko n ka miŋ fo doroŋ, Gambia bee mu kiliŋo le ti. UDP n ka jamaa fanaŋ, minnu ko i diyaamuta n na kuwo la, m maŋ a kalamuta. Because nte maŋ wolu la audiolu moyi. Audiolu siyaata minnu naata nte yaa. Ŋa minnu lamoyi, n diyaamuta wolu to. Yoo, so nte am innocent. Innocent jaŋ ne, m be n na haajoolu la, i ye n too bula kuu kono, because niŋ i ye a je m be NPP fo la, musundiŋo mu NPP diŋo le ti miŋ ye ɲiŋ diyaamoo ke. Nte duŋ i tarata nuŋ UDP le, i taata NPP. So i dammaalu niŋ i be ɲoo la, i kana nte involve jee. Nte te kele ke la ka jump ka UDP attack. Niŋ i ye a je UDP nkoolu ye n attack, kuwo fuloota daamiŋ, nte ka jee le fo. Because nte be laariŋ jaŋ ne, biriŋ wo somandaa, ɲiŋ audiolu be yaayi la, i be i kii la nte faŋo ye naŋ. Itelu NPP nkoolu le ka i kii. So i ye a je le, wo time nte too maŋ fo kuwo kono. N too maŋ fo kuwo kono, fo suutoo. Miŋ ne be n too fintindi la kuwo kono. Fo ka n na nataaloo niŋ n na meeroolu nataaloo taa ka i yaayindi. I be i la kuma nonsenseolu fo la different audiolu to. Haa? UDP nkoolu miŋ diyaamuta, m maŋ a kalamuta. Moo jamaa, ali ye moo jamaa la apologize kumoolu moyi. Saayiŋ nte ko ŋa niŋ keebaa miŋ na, Tuure kundankoo lemu. Wo fanaŋ taata n na cousin sister le yaa ka a fo a ye ko, hee, puru a ye n daani, a ye ŋa sabari, a ye, because Tuure niŋ Saaɲaŋ ne mu. Ŋa audio ke jaŋ ne puru ali ye i lamoyi, n fanaŋ ŋa respond miŋ na puru i ye a dii a la. Ali ye a moyi jaŋ ne, ko ŋa ye n faa ye. So duniyaa be teŋ ne, niŋ i boyita i ka soŋ ne, niŋ i boyita i ka soŋ ne, niŋ i maŋ soŋ doroŋ i ka bataa le. Niŋ i boyita i ka soŋ ne, bari niŋ i maŋ soŋ doroŋ i be bataa la le. Wo le ka problemoo naa fee, hadamadiŋo niŋ i boyita moo kaŋ, soŋ. Wo le mu problemoo ti. Bari ko si audio biriŋ a be bondi la, nte bi jaŋ ne m maŋ a kalamuta, m maŋ ɲiŋ musoo loŋ, m maŋ a bo dulaa loŋ. Ɲiŋ Fanta Jawara niŋ i ka miŋ fo Fanta Jawara, nte maŋ a loŋ. Tooɲaa diyaata Ala ye. Ŋa ɲiŋ kaŋo moyi, nte maŋ kaŋ faa. Nte billahi wallahi taala, Ala ye kuu kiliŋ ke nte ye. Niŋ miŋ ye janfaa wulindi nte kaŋ puru ka n set up le. Ali si i miira ko Ala le warata ali ti, miŋ mu kiliŋ ti, miŋ ye nte niŋ atelu bee daa. Ali te nte set up la noo ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambiyanoolu, billahi wallahi taala, n ŋaniyo le seneyaata. Moo moo ka a faŋo jayi, bari n si n faŋo jayi noo le. Nte buka moo set up. Ka complot siti moo kamma, ka moo set up, n daa ti jee. Because nte ka miira Ala la, n ka miira n na kaburoo la, n ka miira saayaa la. N ka miira hadamadiŋo, luŋ wo luŋ i be Ala tooɲee la. I be miŋ tara la kaburoo kono i maŋ a loŋ. I ka kaburoo fo ɲaamiŋ, i ka alikiyaama fo ɲaamiŋ. It's very dangerous. So, n ka sila kuwo doolu la le, n be Ala tooɲee la luŋ wo luŋ. Moo ye naa junube laa junube kaŋ, junube ye a satipu laa junube laa junube kaŋ. Moolu ye hakkiloo tu. NPP niŋ i ye a je ŋa i neŋ, musundiŋo mu NPP diŋo le ti. Gambia bee ye a loŋ ne ko NPP diŋo lemu. Bari nte too miŋ involve ta jee, niŋ i ye a je NPP fo, itelu le ye a audio bee dii nte. Biriŋ wo somandaa nte too maŋ fo ɲiŋ kuwo kono. N too maŋ fo jee. Anduŋ nte maŋ ɲiŋ moyi dulaa to, because nte be busy riŋ ne. Minnu bee ye a kiɲe ne NPP nkoolu la, bari n ka a tandi ali ŋa ɲina ɲinnu la. Ali ɲina a la. Because a kuwo maŋ nte kamfaa, even though a ye miŋ ne fo Joolaalu ma, m maŋ a loŋ miŋ ne ke la, Mansa Tallaa le nte la heart muta. Nte maŋ kamfaa de. Biriŋ ŋa a moyi nte jalata le, because nte sumaata le. Haa. Moo te nte set up la. Billahi wallahi. Moo wo moo ko i be n set up la, i faŋo le be bula la a kono. Nte maŋ stupid. Because n taata UDP nkoolu ka jump ke n na, m maŋ wolu la kumakaŋ moyi, nte ye a je le audio miŋ bee ka ke forward ɲaŋ, a bee mu NPP diŋolu le ti. Yoo, ŋa naa sekondo, ŋa a je n na nataaloolu ka wolu forward forumolu kono. Puru muŋ na? Puru muŋ na? I ka miŋ fo UDP nkoolu minnu ye n neŋ, i ka moolu toolu fo le ko minnu ye n neŋ. Nte faŋo maŋ wolu la audiolu bee moyi. Because nte be siinoo la wo suutoo, moolu be audiolu kii la ɲaamiŋ. UDP naka, UDP la niŋ musoo ti. Niŋ musoo, i ka i too le fo jee, ko ite la niŋ musoo ti. What is that? Politiki nooriŋo, ali ŋa a bula. Nte maŋ tribalist loŋ. UDP ŋa a fo le, n baadiŋolu le bi jee, nte baadiŋolu le be Gambia jee to. NPP faŋo, n baadiŋolu bi jee le. Saayiŋ miŋ na ali be set up la, ali be problemoo create la, ali ŋa taa ŋa Awa Saaɲaŋ nondi. Puru muŋ na? Fo nte be jump la doroŋ ko n ka UDP le baa neŋ. Fo nte stupid ta le. N te wo ke la de. N te wo ke la because n ka kuwo jiibee le, kuwo starta daamiŋ. Biriŋ somandaa fo tilibuloo, UDP ye nominationoo ke. N ko NPP gaalu faŋo, alitelu faŋo. Niŋ n ko, n baa foro, n faa foro, a maŋ moo ke foro ti, i faŋo jikoo. A naa tara UDP le ye Joolaalu neŋ. Atelu maŋ naa, ali maŋ naa yaayindi la. Kaatu ali ye a loŋ ne ko Joolaa diŋolu le be NPP kono. A naa tara UDP le niŋ musundiŋo ti. Example, n ka wo le fo ali ye de. A ye Joolaalu le neŋ. A maŋ nte Awa Saaɲaŋ, ali kana a kii n ye, because alitelu miŋ ye a kii n ye, atelu le be n neŋ kaŋ. N ko, n be tooɲaa le fo la n niŋ Ala ye diyaa. A naa tara musundiŋo niŋ UDP diŋo le faŋo, soko UDP diŋ te. Atelu ye a loŋ ne musoo maŋ ke UDP diŋo ti. Gambia moo bee ye ɲoo kaŋo suutee le. Musundiŋo niŋ moolu le wuluta, niŋ moolu le denta, moolu le ye a loŋ. Ali dammaalu le ye ɲoo loŋ. Ali dammaalu le be ɲoo la forumolu kono. A ye a bondi forum jamaa le kono, alitelu ye niŋ musoo loŋ ne. Because a ye a bondi forumolu kono. Ali ye a loŋ ne miŋ kiliŋ mu. Silaŋ a naa tara faŋ UDP diŋo le mu. A ye Gambia bee le baa neŋ, miŋ na ali ka wo kii naŋ Awa Saaɲaŋ ye. Ka nte kamfandi. Atelu miŋ ye a kii n ye naŋ, atelu le nte yap. Wo le ye a tinna ŋa baanendiroo jinjaa ali ye, miŋ NPP diŋo dindaa be a kono nak. A naa tara UDP nkoolu le ye n neŋ, ŋa a fo le, n ko moo wo moo ye n neŋ doroŋ. Because nte maŋ moo neŋ. UDP nkoolu miŋ ali ka i fo niŋ Demba Konta wolu. Demba Konta nte maŋ a loŋ. Ali kaatu ali bee be wo le fo kaŋ, ali ko Demba Konta wolu le, nte maŋ wolu bee la audio moyi. N maŋ Ablaye Cissé, fo Ablaye Cissé too la, n maŋ i la audio moyi. N maŋ wolu bee moyi, ko wolu bee le nte neŋ. Nte maŋ interest soto, i ye a loŋ nte, tooɲaa wolu ye n neŋ. Wolu faŋo boyita nte kaŋ ne, niŋ i maŋ apologize, alikiyaama saŋo loo doo niŋ i be kiiti la. Bari moo wo moo ye apologize, i ye n fota wolu bee le. Kaatu Sirifu Sonko wolu bee nte call jaŋ ne. Sirifu Sonko. Haa. A ye n call jaŋ ne, miŋ taata police niŋ honorable fenke Saaɲaŋ, Yaya Saaɲaŋ wolu. Ate niŋ wolu le taata ɲoo la police. Bari ate ye nte call jaŋ ne. A ko ŋa yamfa a ye, a maŋ ke politique kuu ti, because ate le foloo, ate fanaŋ biriŋ a ye a moyi ko Awa Saaɲaŋ, a ye n too safee Facebook o to le. Bari moo le ye a call, miŋ keta Binet Bojang ti Angleterre, wo le ye a call faŋo. After wo ko a ye ko ŋa audio lamoyi baŋ. So biriŋ a ye audio lamoyi doroŋ, a ko a ye ko, he, bari ɲiŋ maŋ ke Awa ti di. Because nte kaŋo, moo bee le n kaŋo loŋ, aniŋ i maŋ lafi n na, i lafita n na, kana n set up kuu la. Nte ga alitelu NPP nkoolu bee nte kaŋo recommend. Musundiŋo niŋ ali ye a loŋ ne, kaatu ali bee niŋ a be group kiliŋ ne, n ko, nte maŋ tara ku, billahi wallahi, next time niŋ moo wo moo ye n too fo ali la tribalist kuwolu kono. Ali ye n too bula ali la kuwolu kono. Billahi, niŋ doo ali ye domandiŋolu moyi, n be baanendiri ke la atelu la. N te a ke la moo, ali kulubaliyaata, ali kulubaliyaata, ali be n tara la jaŋ. Because atelu le boyita n kaŋ. Niŋ a tara faŋo UDP le be Joolaalu neŋ kaŋ, atelu ka wo siyaa nte ɲaamiŋ ne le. Fo ali nene ka audio siyaa jee, i be siinaŋo le daamiŋ. Jamaa le ye fit soto, audio siyaa nte, i ka a fo nte ko, i la moo i be ali Joolaalu le neŋ kaŋ. Jamaa le nene wo ke. Niŋ i ye a je nte be nte audio jamaa jamaa fee, n ka a je forumolu le kono. Moolu be respond kaŋ. Bari atelu ye a je i be Joolaalu neŋ kaŋ, ali kana wo kii naŋ Awa Saaɲaŋ ye. Wo le niŋ ti ko nte i te a ke noo la. Because ali lafita n kamfandi la le. Wo le ye a tinna ali ye baanendiroolu soto. Niŋ ali miŋ maŋ fata next time, n ko UDP, ali ali hakkiloo tu baake n ka miŋ fo ali ye, alitelu fanaŋ. Ali ka bara kuwo la. Kuwo i ka, because alitelu dammaalu ye ɲoo loŋ ne ko Fanta tarata nuŋ UDP, a naata NPP. Hawa maŋ ke Fanta ti. Next time, niŋ i ye ɲiŋ setup siifaa ke, i naata ne Hawa Sanyang, ali ye ali time taa, ali kana n maa. Because ɲiŋ crime o, i lafita crime o miŋ wulindi la. Puru nte ye finti naŋ, n be atelu neŋ na, nte maŋ taa UDP neŋ na, because niŋ i ye a je n maŋ i neŋ, atelu NPP nkoolu ka a ke n ɲe miŋ ne la. Ali bee ye a vote n ɲe, ka a vote n ɲe, ka a vote n ɲe. Biriŋ wo tili buloo, n ko ali ko, ali ɲina ɲiŋ musundiŋo la. Ali ka be musundiŋo jaabi la le. Haa, n bee ye laa ɲoo kaŋ, ŋa feŋke support, Babu niŋ Tondi faŋ. N bee ye laa ɲoo kaŋ, ŋa Bakary Badjie support. N ko ali ko Bakary Badjie. Nte wo ka yaa, ali bee ye wo ke, n ko, kuwo start daamiŋ n ka jee le faali. Nte maŋ buŋ faŋo la, nte ɲaama kamma, nte maŋ lafi boyoo la. Niŋ i maŋ moo like, kana fo i be kuu doo fanaŋ taa la, i be a laa la a kaŋ puru ka a too tiɲaa, n te a ke la. Nte UDP niŋ i ye a je n maŋ i attack, aniŋ n te i attack la, biriŋ tili buloo la, atelu be a kaŋ. Ali be a kii la nte ye naŋ puru ka n niyo kuyandi. Ali ka audio vote nte minɛ le ka joolaalu neŋ daamiŋ. Atelu ka a ke nte puru ka n niyo kuyandi. Puru muŋ na, atelu NPP le ɲiŋ yaayindi. Ali ye a yaayindi nte miŋ ye, wo le ye a tinna ŋa ali baalu wuri. Because n maŋ kuu ke. Niŋ i ye a je UDP nkoolu be finti la, i be n neŋ na, i be kuwolu fo la, atelu lemu. UDP party diŋolu. Moo te jee miŋ maŋ ka nte la audio lamoyi. A moo te UDP. Bari confusion o, ka moolu taa ka i mind manipulate. A wo lemu, a wo lemu, ali be moolu call la niŋ duuma la, a wo lemu, a wo, tili buloo niŋ somandaa bee, nte too maŋ fo ɲiŋ kuwo kono. Ali dammaalu be ɲoo la waatoo miŋ na, nte too maŋ fo ɲiŋ kuwo kono. Ali kana manipulation o ke suuto, anduŋ ali ye a loŋ ko NPP diŋo lemu. Fo nte lemu Fanta Jawara ti? Fo nte lemu Fanta ti? Ali ye Fanta loŋ ne, ali be NPP, ali be UDP, a taata bota UDP, a taata NPP. Wo le Hawa Sanyang ti. Haa? Puru muŋ na? Haa, UDP nkoolu le be n neŋ kaŋ, kaari wolu le ka n neŋ. N ko, atelu miŋ ye a vote n ɲe naŋ, wo le faŋo ronta number one, ali maŋ ɲaŋ na a vote la nte ye. Kaatu nte maŋ ke Fanta ti. Anduŋ a ka joolaalu miŋ neŋ, ali ye a loŋ ne ko, niŋ ŋa wo moyi, n niyo be kuyaa la le. Bari ali ye wo bee ke le puru ka n manipulate, ŋa keloo ke. Nte maŋ taa kele ke la ali ye. NPP, n te a ke la. Because n maŋ tara NPP. N be North Alliance le, Bakary Badjie, n te a support la noo. Because n na North Alliance moo miŋ loota, n be wo le support la, no matter what. Haa, n maŋ ke tribalist fanaŋ ti. Ka a fo joolaa lemu puru ŋa a support, hani. Joolaalu le ye a je n be ke la jaŋ, joolaa diŋolu miŋ ye a ke la, n bee ye ɲoo loŋ ne. So, muŋ ne keta? Why, Bakary Badjie miŋ joolaa le ti, n ɲanta a support la le. North Alliance maŋ ke joolaa party ti. A mu moo bee la partiyo le ti. Gambia bee lemu, tooɲaa miŋ President Jammeh joolaa lemu. Ko niŋ i ko Ousainou Darboe, Mandinkoo lemu, bari fo wo maŋ ɲaŋ na a tara la ko UDP bee mu Mandinkoo le ti. Hello, n batu n ka ɲiŋ audio bondi, ŋa i call back. Hello? Haa? Fo wo ɲanta a tara la ko UDP bee mu joolaa le ti, naka, Mandinkoo le ti. Tooɲaa, naka, Ousainou Darboe, niŋ i ko Darboe, haa, Mandinkoo lemu. Bari fo wo ɲanta a tara la UDP bee ɲanta ke la Mandinkoo le ti baŋ? Fo joolaa diŋolu le maŋ a fo? I niŋ Ousainou bee. Haa? Daat Sinkulu Ɲaasi. Wolu le ye a fo, i niŋ Ousainou, wolu le ye a fo. Fo joolaa le nte wo ti? Bari silaŋ APRC fanaŋ, Yaya Jammeh wo le mu joolaa ti. So wo le ɲanta a tinna APRC bee mu joolaa ti. Yaya Jammeh biriŋ a mu mansayaa la, fo a ye joolaalu dammaa le taa niŋ mansakundaa to? Fo a ye joolaalu dammaa le employ baŋ? A ye kuwo miŋ ke Mandinka diŋolu la, a maŋ a ke joolaalu faŋolu ye. Ali ŋa tooɲaa fo, aniŋ ɲiŋ siidoolu bee, a laasita joolaalu le maakoyi, kaatu a bota itelu le kono. A ye bankoo bee kuwo ke, a naata labaŋ itelu le kono. A ɲanta ke la wo le ɲaama. Wo ye ke problemoo ti. Ali be bula la joolaalu le waati wo waati, ali be i neŋ na. Niŋ ali be ali la ɲiŋ kuu jankandiŋolu la, ali maŋ ke plan dulaa to fo joolaalu. Ka moolu dammaalu mix up niŋ bankoo kaŋ. Silaŋ niŋ Fanta Jawara nte, nte Hawa Sanyang, ali ka nte too involve ɲiŋ kono muŋ ne la? Atelu ye a loŋ ko Hawa nte ɲiŋ ti. Ali dammaalu ye kuu miŋ plan ɲoo kamma, fo ali pareeta, ali ye a plan. Aniŋ ɲiŋ Demba Kontawolu miŋ ka nte neŋ, wo Demba Konta ka kuma doo miŋ fo n ɲe, aniŋ moo koteŋolu miŋ ka a fo, n maŋ i la audio moyi. Bari aniŋ wolu bee ye miŋ kuma le fo n ɲe, planoo bota atelu NPP. N ko, atelu le ye ɲiŋ audiolu kii nte ye biriŋ somandaa. N maŋ too moyi jee. Ali maŋ n na nataalu kii naŋ jee. Saayiŋ miŋ ye a tinna, suutoo nte be laariŋ, ali ka n na nataaloolu fintindi miŋ na le, ali ka i yaayindi, fo ali dammaa ka fitina wo la, fo UDP-nkoolu ka finti, wolu ka a fo Awa Saaɲaŋ noŋ, i ko Awa Saaɲaŋ, fo wolu doolu ka diyaamu. UDP, ali ali hakkiloo tu baake. Ali la moolu doolu ka kibiri baake le. Next time ali ye keekuu, atelu bee Awa Saaɲaŋ kaŋo loŋ ne. Bari hadamadiŋo seyitaanoolu dangerous ta le. Niŋ kuu siifaa niŋ a boyita doroŋ, ali ali nii jii, ali ye ali la time taa, ali ye kuwo kisikisi. Because niŋ one time, i be ali manipulation, because niŋ NPP kuriyaata le. Ali kuriyaata le. Atelu la UDP nuŋ to wo nendirilaalu bee ti. Biriŋ ali dunta ɲoo la, ali separate ta le. Ali taata Barrow yaa. Niŋ si tribalist be ali fanaŋ kono le kendeke. I ka a fo UDP, UDP, ali faŋo mu kuruŋo le ti. Because niŋ Fanta, fo Fanta lem, fo Fanta nte, bari moo wo moo ye ɲiŋ audio, niŋ musundiŋo, a be NPP le. A be NPP le. Fo a be North Alliance le. Why ali be Awa Saaɲaŋ bula la kuwo kono? Moo wo moo ye nte attack UDP, atelu le ye a tinna i ye n attack. Atelu le ye audiolu kiiɲaa naŋ jaŋ, minnu ali ka i kiiɲaa naŋ, puru n niyo ye kuyaa, ŋa UDP attack. Do you think that I'm stupid? Ali ye a miira nte stupid ta le? N ka ali ko Awa maŋ karaŋ. Doolu ka wo le fo Awa maŋ karaŋ, a buka feŋ read naŋ, a buka feŋ, ali be i bula le. Nte le karanta ali ye moyi 70 bee ti, kaatu nte n na experience soto ali ti le, n kuninta ali ti le, aduŋ ŋa hikima soto ali ti le, n yeewuta ali ti le, n ɲaa yeleta ali ti. Ali te nte manipulate la noo. Moo te ali kono miŋ be nte manipulate la noo. Ali bee lemu. Ablaye Cissé ye miŋ fo wo, fenke tondi. Demba Konta wolu wo, i ka moolu konti, i ko wolu miŋ bee ye n neŋ. I ye kuma jawoo miŋ fo n ma, m maŋ i la audio moyi. I bee, n ko, manipulation o keta ɲaamiŋ, n ka wo le fo ali ye. Nte maŋ stupid. Never again. Billahi wal NPP. Ni any day. Ali be ali la keɲaa la, moo wo moo ye n too bula ali la kuwo kono. Billahi wallahi, ali ke bo la n na jaŋ ne. Facebook live n faamata a la, n ko n be a ke la Facebook, ŋa a ke audio ti. Billahi wallahi, ali be ali la tenteŋ ka tenteŋ miti la. Nte le kulubaliyaata ali ti. N be n na haajoo le jaŋ, n be n na siyo le jaŋ. Maali maa. President Barrow, bankoo bee be tiɲaariŋ, duniyaa bee be diyaamu la, Afrika bee be a fo la. Gambia la situation o be ɲaamiŋ. Ali maŋ campaign ke Bakar Tarawali naka, Bakar Badji ye. Ali ka naa loo, ali ka naa manipulation o naati siikuwo, ali be Joolaalu neŋ na, ali be a yaayindi la. Niŋ atelu ye Joolaalu respect, muŋ ne la ali ka audio faŋ kii nte na, muŋ ne la ali ka audio yaayindi? NPP, muŋ ne la ali ka a yaayindi? Niŋ ali ye respectoo soto Joolaalu ye, ali ye respectoo soto Joolaa diŋolu be NPP, aniŋ Joolaa diŋolu be siiriŋ Gambia, i fini maŋ ke NPP ti. Bakar Badji mu Joolaa diŋo le ti. Niŋ ali ye Joolaalu maa, ali ye a maa le, feŋ wo feŋ be NPP nooma, ali ye i bee maa le, ali ye Gambia bee neŋ ne. Ali ka wo taa, ali ka a kii Awa Saaɲa ye. Ali be i fo wo tu la n na miŋ mina la. Ali ye loŋ tribalist la labaŋ. Puru ka n kamfandi niŋ musundiŋo fo ŋa finti ŋa attack. Ali maŋ musoo too fo, ali ka a fo ko, muŋ ne ali maŋ a too fo biriŋ day one, ali ye a fo ko Awa Saaɲa nteŋ, kaari lom, and ali bee ye a loŋ ne jamaa le ɲiŋ audio bondi. A ye a bondi forum o kono, ali bee bi jee le. Manipulation o. Ali ye ali hakkiloo tu. Next time, niŋ ŋa n too moyi moo wo moo daa kono, sampiiloo. Sampiiloo m be wo le bula la ali kaŋ. Billahi, wala ŋa domandiŋo le fo ali ye. M be kuu ke la. Gambia faŋ be a fo la taarikoo ti. Ɲiŋ miŋ ɲaamaata, i sayikoyaata, moo wo moo ye n na line o cross, moo wo moo bulata n na kuwo, ali ka n baamaa nataaloolu yaayindi. Ka n naata wolu bee moyi ko n baamaa faŋo nataaloo, ali ka a yaayindi. Puru muŋ na? Puru muŋ na? Ali ka n set up, ali maŋ nte set up, alitelu si nte set up, alitelu le nte loŋ. Ali ye ali la buwaayaalu ke n na le, i ye i la mooriyaalu ke n na, i ye n dabari, i ye kuwolu bee ke, m be deeriŋ jaŋ, m be Ala muta la, m be ali jiibee. Ali ko m batu saayiŋ ŋa naa fitina baa ɲoro a kaŋ. A ye naa keloo ke, ɲiŋ ne m be moo, billahi wallahi tallahi, ŋa domandiŋo le fo ali ye. M maŋ tara nendiri muutu la to nak. Ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ. M maŋ tara nendiri muutu to. Bari next time, ali ye domandiŋo le moyi. Billahi wallahi, m be feŋ fo la. Gambia history, i be a fo la wo le ti Gambia. Taarikoo le be a fo la. Muŋ ne mu ɲiŋ ti teŋ? Ka n neŋ bala firiŋo kaŋ. Ka n na nataaloolu yaayindi. Moolu bee be n neŋ. Doolu be a fo la teŋ, doolu be a fo la teŋ. Puru muŋ na? A bee sunta atelu NPP le. N ko, niŋ i ye Joolaalu neŋ, ali ye a loŋ ko UDP diŋo le ye a ke, muŋ ne la ali ka a kii Awa Saaɲa ye? Jamaa ye Joolaalu neŋ, ali ka a kii nte, jamaa le ka wo kii nte na? NPP diŋ jelu le loota, biriŋ i be Joolaalu neŋ na, jamaa le nene Joolaalu la audio forward nte na? Bari ali naafikamaalu, ali ye kuwolu bee manipulate, ali naata naŋ puru nte ye taa UDP, nte maŋ taa UDP attack la ali ye. Duŋ maŋ. Because alitelu le foloo ye a ke nte la, ŋa a je, n siita ŋa a je, biriŋ somandaa fo tiliboo, ali be naa naŋ, fiu, fiu, Awa Saaɲaŋ, fiu, fiu, Awa Saaɲaŋ, fiu, fiu, niŋ musundiŋo, niŋ musundiŋo, musundiŋo niŋ ali ye a loŋ, ali niŋ a bee be groupe kiliŋolu kono, ali ye a loŋ jamaa le kiliŋ mu, ali ka naa nte yaa, puru saayiŋ nte ye finti n ko niŋ musundiŋo, ŋa wo neŋ, ŋa UDP neŋ, aniŋ wo time nte too fo maŋ fo kuwo kono, bari a ye joolaalu bee maa le, a ye nte maa le, a ye Gambia bee neŋ. A ye Gambia bee neŋ. Ka moolu bee maa. Ali ye a musoo loŋ, ali niŋ a be forum kiliŋ. Kaatu nte ali la ɲiŋ joining forumoolu, m buka duŋ jee. NPP, UDP lemu, APRC forum, fenke forum, ka i bee join. Nte buka duŋ wolu kono. Time te nte bulu wolu la. Wo joining forum, ali Awa Saaɲaŋ nene jele jele baŋ? Nte buka soŋ a la. Nte be forumoolu miŋ kono, i siyaata le, n danta wolu doroŋ to. APRC be jaŋ ne, NPP be jaŋ ne, UDP, ka ɲoo sabalaŋ, ka ɲoo neŋ groupoolu kono. Wo ka ɲoo, m maŋ time soto, niŋ n lafita miŋ respond, n ka i respond. Bari ka join ali la ɲiŋ groupoolu kono, m buka a ke. Musoo be groupoo miŋ kono, a ye a bondi daamiŋ, alitelu bee niŋ musoo loŋ. Ali ye a loŋ ne jamaa lemu. Ali ye naa naŋ jaŋ ka a fo nte ye ko, fenke le be i neŋ kaŋ, fenke le ka i neŋ, fenke le ka i neŋ. Atelu le ye a tinna i be n neŋ na. Demba Konta. Demba Konta, ali lafita le i ye hakkiloo tu baake puru sooma kaŋ. Haa, i ye hakkiloo tu baake, nte maŋ i tooɲee. Puru sooma niŋ i ye kumoo moyi doroŋ, kana ɲori, i be set up la le. Kana mistake nte attack. Wo ye moo koteŋ attack faŋ. Take your time. I keta musicienoo ti niŋ bankoo kaŋ ne, Demba Konta. Bari i ɲanta i hakkiloo tu la, based in tribalism. I bulata a problemolu bee kono jaŋ, Mandiŋ maabali fo Mandiŋ network fo Mandiŋ ɲaadii. A problemolu bee ŋa i moyi jaŋ, n nene maŋ i attack, m be deeriŋ. Kuma jamaa le fota ali la karoo la. You have to be careful. Nte maŋ tribalist loŋ. Nte maŋ wo loŋ, nte maŋ ke wo ti. Bari next time doroŋ, i la time wo time mu keebaa le ti. Smart. Ŋa a mara ali smart le, Awa maŋ karaŋ. Nte maŋ karaŋ, alhamdulillah, ite Ablaye Cissé. Maŋ Ablaye Cissé jamaa. Ablaye Cissé be i too fo kaŋ ne de. I be i too fo kaŋ baake ka a fo n ye Ablaye Cissé, Ablaye Cissé. Kunuŋ faŋ doo ye n call le, a be a fo n ye, muŋ ne Ablaye Cissé la kumoo moyi le baŋ? Muŋ ne kee doo le moyi, wo ka a fo ko i keemaa bota fo Basse le baŋ? I keemaa bota, kee jamaa le fanaŋ mu wo ti. I ko bo UDP le kono, nte maŋ ɲinnu bee moyi. You know? So, please, niŋ ali ye kumoo moyi, ali ali la time taa, niŋ tribalist kuwo, ali kana soŋ a la. I ye a loŋ UDP, ŋa a fo ali ye jaŋ ne, n ko, 2016olu, 17olu, ŋa a fo ali ye jaŋ ne, nte faŋo, moolu fanaŋ naata, n bee ye a fo ali ye. Ka a tandi ali ye ko ali ke kuu tribalist kuwo ti, niŋ Sulemani wolu bee ye a fo ali ye jaŋ ne. Because ŋa a tandi le ko, time will come, people be bambu la ali la patiyolu la. I ka Gambianolu neŋ. At the end, a tookuuyaa bee bi naa laa la ali kaŋ ne. Bii ali be wo le kono, bii ali ye a je le live. Tooɲaa ɲinnu i bota UDP, i taata NPP, a maŋ jari i ye Joolaalu neŋ. I ka Joolaalu neŋ muŋ ne la? I ka Joolaalu maa muŋ ne la, i muŋ ne ke la? Bari i ye i bambu ali la patiyolu la, UDP-nkoolu la, UDP-nkoolu, awa, UDP ye ne be ne, UDP lemu, UDP lemu, UDP lemu. The woman maŋ bo UDP, a tarata nuŋ UDP le, separation biriŋ a keta, itelu taata NPP. Bari still, puru ka nte kamfandi, ka ali attack, nte duŋ maŋ ke wo ti, nte biriŋ ŋa audio ɲiŋ lamoyi le, Mansa Tallaa ye nte jusoo le muta. I ye nte je le, billahi, wallahi, tallahi. Biriŋ ŋa ɲiŋ audio lamoyi, a maŋ n kamfaa. M maŋ a loŋ muŋ ne keta. Ala ye nte jusoo le taa, i ye a muta rap, i ye a soroŋ. M maŋ kamfaa, musoo la kuwo ye n je le, n ko i ye ko. Because nte ye a loŋ ko straight, niŋ m maŋ ke UDP ti. Kunuŋ kunuŋ, wolu bota i la nomination, i be kontaandiŋ. Bankoo bee be a fo la. Ala ye naa, so, wo UDP diŋo ye sii koteŋ daa, ka audio bondi ka Joolaa attack guloo. Ŋa taa Taalibu yaa, ŋa kodoo dii Taalibu, Taalibu ye kodoo dii ɲinnu la, 5 million, m maŋ a loŋ ɲaa, nte Awa Saaɲaŋ si wo manipulation ke baŋ? Ali ye audio yaayindi, ali ye a yaayindi, m maŋ ali danku, n ko ali ye ko ali ɲina musundiŋo la. Ali ɲina ɲiŋ musundiŋo la. UDP be a respond la le. N ko i ye ko UDP diŋ kendoolu be finti la i ye musoo ɲiŋ respond. Niŋ a be UDP le kono faŋ, i be a ke la le, m be a moyi la jaŋ ne. Ali ɲina i la. Because moolu be karte fayi waatoo kono, itelu maŋ kuu miira, ka sii platformolu to ka Joolaalu neŋ, ka kuma jawoolu fo, ka niŋ kumoo miŋ ti nendiroo loŋ. Nendiroo maŋ ke ko baa nendiroo dammaa ti, i ye kumoo doo fo, i ye moo neŋ ne. I ye a kumoo bee neŋ. I ko haa, Awa Saaɲaŋ, biriŋ somandaa m be a kii la a ye, fo tilibuloo m be a kii la a ye, a maŋ moolu danku, saayiŋ suutoo baa, ŋa planoo ke a kamma, ŋa manipulationoo ke a kamma. Ntelu UDP meeta fitinoolu jaŋ ne, i nene maŋ tara manipulate. Hey, nte, I'm not stupid. I nene maŋ tara manipulate. Ite miŋ foloo ye audio kiɲandi, i ye i faŋo loŋ ne. Ŋa miŋ ne fo i ye jaŋ. Ali ye Bakary Badjie la kumoo maaɲandi ɲaa, ŋa a fo i ye ɲaadii le. Hey, nte maŋ stupid. M be deyiriŋ jaŋ, ali taata kuwolu bee manipulate. M baa, ali nataalu be n na Facebook, nte le ye a ke jee. Nte maŋ sila ali la. Ali baalu maŋ nte, m baa nice ti ali baa ti le, m baa ɲiŋ nice. Ali a jusoo ye n sumayaa. Nte baa maŋ booyoo de. Nte baa ma, ali moolu ɲininkaa Bakankoolu ɲaa, handsome, beauty loŋ, beauty. Saayiŋ ne fo i ka keebaayaa doroŋ. Beauty loŋ, musu kuŋo le wo ti, a be nice, fo ali maŋ nte baa maa je. Very nice. Kooriŋo le mu a ti, mansadiŋo le mu a ti. Wo maŋ ke puuca ti. Wo maŋ ke alitelu baalu minnu be funkaliŋ. Niŋ ali ye nte baa la nataaloo yaayindi, wo mu, ay, moo wo moo ye a je be kontaani na. Nte baa la nataaloolu be nice riŋ ne. M baa mu musu nice riŋo le ti. Biriŋ a sunkutuŋ a be nice riŋ ne, Bakawo bee ye wo loŋ ne. A la sunkutuŋ nataaloolu niŋ ali ye wo je, ali be kijolu be fara la. So maŋ sumayaa i du puuca. Mansa duma puuca. Nte bota mansadiŋolu le bala, n bota kooriŋolu le baraka. N ɲaa yeleta capitaloo le to, Baka wuluuta wo le to, n ɲaa yeleta juuna le to, tubaabu kuwo ŋa a loŋ juuna le. Eewuta juuna le, biriŋ n maŋ taama n eewuta le. We know, we see. We see, we know. See don't look, we look. Ali kana moolu batandi, Bakawo be wo le ɲaama. So ntelu na meeroo be régler riŋ ne de. Ali ka miŋ na nataaloo yaayindi, aduŋ niŋ ali ye ali generation wari wo biriŋ Barrow la. Ali entire mansakundaa moo te tu la jee. M be ali baa neŋ na le fo Vision 1000. Billahi wallahi tallahi. IGP wolu be sii la le ka a fo Hawa Sanyang sabari. Niŋ moo wo moo ye n na meeroo maa ka a neŋ, NPP diŋ wo diŋ ye a ke. Billahi wallahi tallahi. Niŋ ŋa Barrow muta ɲiŋ Facebook o to, Mark faŋ be n na Facebook, i be a fo la Hawa. Niŋ a bayita kooriŋo bee ye a buloo kuu jee wo, nte le ye a miŋ. Because ali la solimaayaa niŋ ali la jaahiliyaalu ka moolu baamaa la wo videolu taa ke niŋ moo wo moo ye. Biriŋ ŋa n faŋo loŋ, moo nene maŋ ɲiŋ ke nte la. Ɲiŋ ye ke first and last. Ali bee lem de. Ali la manipulation o be daa wo daa lem de. Ali la juwolu, ali caaboolu taa, ali ye a soroŋ. Taw bi laabi. Next time, n na meeroolu nataaloo ka a bondi, ali la baaseme yiriyaalu, audio dadaalu la, ka moolu la tribeolu neŋ, ka moolu la siyolu neŋ, ka n na meeroo taa ka a ke jee, ka nte ke jee, haa, Hawa Sanyang neŋ, Hawa Sanyang neŋ. Niŋ ali ye a ke next time, billahi wala ma ka saka niŋ na ka saka wolu nteŋ. Nte la meeroo be nice riŋ ne. Moo bee ye a loŋ ko nte la meeroo nataaloo ka tara n na Facebook. Nte maŋ ke criminal ti. Ŋa miŋ ne ke. I'm proud Gambian. Fo ali maŋ wo loŋ? Nte proud ta le. Mashallah, n maŋ feŋ soto bari n proud ta le. Anduŋ ŋa Ala tentu baake, a la mansayaa kaŋ. Aniŋ a ye n daa ɲaamiŋ. Alamaa ye n so labaŋ kuu ɲiimaa la. N ka wo le duwaa, a ye n so siimaayaa la aniŋ jaata kendeyaa. Aniŋ labaŋ kuu ɲiimaa la. A ye n bula a la kanta joŋolu niŋ a la sutura joŋolu niŋ a la firiŋ joŋolu kono. Ali jaahiliyaa, ali wo le bula. Kulubaliyaa niŋ solimaayaa lem ɲiŋ ti. Niŋ keebaalu, niŋ i ye a je moolu be n ata, niŋ miŋ faŋo niŋ Tuure kundankoo keebaa lem. Kitim Tuure niŋ keebaa lem, a maŋ ke dindiŋ ti. Bari biriŋ a ye audio niŋ a ye a moyi ko Hawa Sanyang, Hawa Sanyang, i ye i bee confusindi. Wo fanaŋ diyaamuta. Ka a tandi tribalism be taa, a ye kumoo miŋ fo n maŋ a moyi. Bari biriŋ a ko ŋa yeŋ fo a ye, a fele, ali audiolu fele, yeŋ fota a ye le. Aniŋ minnu bee ye n call jaŋ, i ko ŋa yeŋ fo i ye, yeŋ fota i bee ye le. Yeŋ fota moo bee le. N soŋ fota i bee le. Haa? Sirifoo wolu bee, Sirifoo Sonko wolu, moo wo moo ye n call jaŋ, aniŋ minnu ye audio bondi ko ŋa yeŋ fo i ye, yeŋ fota i bee le. Haa, because i ye n maa le, n maŋ a kalamuta. Aniŋ wolu doolu le audio n maŋ i moyi. Kumoo siyaata, diyaamoo siyaata. Sirifoo maŋ audio bondi, bari biriŋ a ye safeeroo ke, i ye a fayi doroŋ, a ye a jinji le. Bari still a ye a feel ko a boyita n kaŋ ne. A ko ŋa yeŋ fo a ye, because a nene maŋ n maa, a nene maŋ n tooɲee. Anduŋ ntelu lemu kiliŋo ti. Gambia bee mu kiliŋo le ti. Ali ka bori moolu ye, UDP lemu, UDP lemu. A tara atelu faŋo le be audio yaayindi kaŋ. Atelu faŋo le ye Joolaalu neŋ. Why ali ka audio yaayindi? Why ali ka North Alliance, minnu ye a loŋ ko i diyaamuta, i be a fo la faŋo ko ali hee katu, fenke lemu, Prof Badjie. I ye a loŋ Keeba Jaayinkaŋo te a niŋ a la kumbee, i ye a loŋ ko niŋ n na kumbee. Prof, ŋa i la audio moyi le. N maŋ a loŋ jamaa le ye a kii naŋ, fo i ye a kii forum jamaa le to, ŋa a je fo forum doolu to de. Prof Badjie be a fo la nte ye ko, Hawa niŋ a la kumbee, a niŋ a la kumbee, Prof maŋ ke Keeba Jaayinkaŋo ti, a niŋ a la kumbee. Haa, niŋ n na kumbee. Indeed. I ye miŋ fo, i ko niŋ n na kumbee. I ko bari n tenteŋ niŋ ti de. Anduŋ tooɲaa la n tenteŋ musundiŋo niŋ ti. I ko bari i be NPP apologize la. Boy, nte faata jeloo la le. Nte, I'm very smart for these people. Prof, niŋ le foloo ye audiolu bee yaayindi, yaayindi, niŋ i ye Joolaa respect, ka audiolu kii nte faŋo ye mina la. Fo i ye a kii ite ye le. I la NPP bee la juruma naŋ nte buloo kono jaŋ. Kari kiliŋo mi bee ye a ke, bee ye faŋolu loŋ ne. I ye a ke miŋ na kamma, pour ŋa finti doroŋ ŋa nendiroo ke, ŋa UDP attack because i ka Joolaalu le neŋ. I ye a ke miŋ na kamma, itelu ko ɲiŋ musundiŋo mu UDP le ti. Saayiŋ nte ye wuli doroŋ ko, UDP, UDP, kirim. I ye a loŋ ko nte be jele kaŋ ne. Because nte ye a loŋ ne miŋ bee be keeriŋ. Itelu meeta ɲiŋ kuwo kono le de. Itelu miŋ ka a kii, n tonta itelu le kaŋ. I ka a kii ɲaamiŋ ne la. Niŋ i maŋ musundiŋo loŋ, miŋ na i be a kii la nte ye, a ka Joolaalu bee neŋ daamiŋ, i ka wo kii nte ye, woto ite le nte neŋ. I ka a juruma n buloo kono, ka a juruma naŋ, ka a juruma. N ko i ye ko ali ɲina ɲiŋ musoo la. I ye woto fo suutoo baa, i ye ate la diiloolu ke. I ka atelu call, i ka a fo ali ye ko ali UDP lom, UDP lom. Atelu maŋ ɲiŋ moolu loŋ ne. I bee, i bota UDP le, i taata NPP, i dammaalu be ɲoo la saayiŋ. So i lafita nte le ye keloo ke, ŋa UDP attack, itelu be moolu kumandi la, haa, UDP maŋ a je, tribalisolu lom, ali karte dii moolu la, nte a ke le ye, niŋ i lafita i ye UDP attack, UDP be attack la, i ka naa indirect, i ye naa direct, itelu ye UDP loŋ, n ko i dammaalu ye ɲoo loŋ. Why i be Awa Sanyang involve la jee? Ka n na meeroolu nataaloo ke, kaŋ ke de, doolu be a fo la Awa maŋ karaŋ, doolu be a fo la Awa keta de, n maŋ karaŋ, nte le karanta i baa niŋ i faa ti, because miŋ ne keta, ite kendiŋo miŋ i ko i ka a fo n maŋ karaŋ, jamaa le faŋ mu, nte maŋ ɲinnu lamoyi faŋo. I ye a je le, audio, i ye a fo ali ye duniyaa audio le bondi n na kuwo la. Ŋa muŋ ne ke? N maŋ karaŋ, bari n intelligent ali ti le, miŋ ne intelligent n daa ali ti. Kaatu ali buka n neenee noo, n smart ali ti le, karallaa buka nte neenee noo. Alhamdulillahi, Ala ye wo ke n ye le, hikima be n bulu. Ala ye a ke le, moolu ka i lamoyi nte la, Gambia ka i lamoyi nte la le. Billahi wallahi tallahi. Woto n niŋ ali maŋ kiliŋ. Ali faalu le ka i lamoyi nte la, a kumoo kuyaata, a diyaata, i ka i lamoyi n na le. Ali ŋa miŋ baanendiroo ke n na audio, moolu ka n lamoyi, Ala le ye wo ke. Billahi. I ka a loŋ ne m buka m buu faŋ na, m buka moo tooɲaa niŋ i maŋ n tooɲee. Anduŋ n na patiyo n ka a defend ne. Kaatu m be miŋ nooma niŋ miŋ ye a maa n ka kamfaa le. Niŋ i ye a neŋ ŋa i maarii neŋ. Nte maŋ ka m buu faŋ na de. Ala ye a loŋ ne miŋ bee be keeriŋ. So nte ye n kalaŋo loŋ ne, ŋa n ke kuwo loŋ. Haa. But next time, niŋ ɲiŋ kuwo keta, ali ali la time taa. I ka kumoo, i ka i nii jii le, ali la time taa. Awa Sanyang ka miŋ lamoyi, nene moo moyi tribalist diyaamu la. UDP bee atelu ye a loŋ nte nene maŋ tribalist diyaamu ke. Ali bee ye wo loŋ ne. Ali ka n na audiolu moyi jaŋ ne, n niŋ ali ka duŋ ɲoo la le. Niŋ miŋ ye a je meŋ ne ŋa kaŋ, niŋ kumoo siyaata ŋa kamfaa, n fanaŋ ŋa ali dali ke neke. Ŋa Ousainou Darboe paraasi. Wuroo ye kuma. N niŋ ali be wo ɲoo ye wo le ɲaama, n niŋ ali fanaŋ boloo taŋ ka tooɲaa fo. Haa. So bari ali ye a loŋ ne ko Awa nene maŋ tribalist ke. Bari i ye ali manipulate le, ka moolu call niŋ duuma le, Awa lom. Ka moolu call niŋ duuma le, Awa lom. Because communication o be ali dammaalu teema le, NPP doolu niŋ UDP doolu ka diyaamu le. This is the problem. NPP diŋ doolu, wolu niŋ UDP diŋ doolu ka diyaamu le. Ali dammaa communication le be ali teema, because ali tarata nuŋ family kiliŋ ne, separation ke moo bee taata. So wolu kuwolu ke ne, because biriŋ tilibuloo niŋ kuwo be keeriŋ. Kaari wolu le ka i neŋ, kaari wolu le ka i neŋ, kaari jumaa laata ne i ka n neŋ. Musoo bota NPP le. Miŋ na biriŋ i ye audio moyi, i maŋ a fo Awa nteŋ, kaari lom. Miŋ na i buka a too fo. Ka kuwolu taa, ka a laabaa, laabaa, ka a laabaa, laabaa, ka a laabaa, laabaa. Awa le ɲanta ke la, boy, ali tele mu, nte maŋ tara wo muuru la faŋo to. Ala le nte sondoo mumuta, Ala le faŋo nte tenku, nte maŋ stupid. Kaatu biriŋ somandaa niŋ tilibulaa be ɲiŋ yaayindi la Awa yaa, m be deeriŋ tek. Ali ye ɲiŋ yaayindi Awa yaa jaŋ ne. N ko ali ko ali ɲina musoo la. Ali taata ye moo bee manipuler ka moo bee kuŋo turne suutoo biriŋ i ye a loŋ ko m maŋ soŋ audio bondi musundiŋo ɲiŋ ye, m maŋ musundiŋo ɲiŋ attack, wo time le suutoo le crime o commencé. Ka n na nataaloolu bondi Facebook o to, ka n na meeroolu nataaloolu bondi ka a fo moolu ye ko, ali ŋa a yaayindi ŋa a fo Awa lom, Awa lom, anduŋ alitelu faŋo ye a loŋ musundiŋo mu NPP nkoo le ti. Anduŋ a bota inside NPP. Miŋ na biriŋ ali be n defend kaŋ, a buka a fo NPP diŋo lom, Awa nteŋ, kaari lom. N ko, billahi wallahi tallahi, next time, next time NPP, niŋ ali ye n na line o cross doroŋ, n ka wo le fo ali ye. Niŋ ali ye a try jaŋ. Gambia faŋ, Adama, n ka ali maŋ loŋ. Ali ɲaamaata le, bari ali ka tawula, ali nte loŋ ne. Muŋ ne mu ɲiŋ ti teŋ? Musundiŋo be ali la NPP kono, a ye nendiroo, Joolaalu bee neŋ, ali ka wo siyaa. Atelu faŋo, bari, i ye a loŋ, i ka kunoo miŋ naa daa domo, wo nte mansa diboŋo ti. I ka kunoo miŋ naa daa domo, wo nte mansa diboŋo ti. Samaa ye teyi, sorontoo a ka a tenkuŋ na. Samaa ye teyi, sorontoo ka a tenkuŋ na. Ka moolu la Joolaalu neŋ, waati wo waati Joolaa neŋo. Ali ye naa, ali ye wolu yaayindi duniyaa bee kono. Ali ka naa wo yaayindi nte yaa, waati wo tiw, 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 tiw. Haa, UDP loŋ. Niŋ musoo ko a bota UDP. Niŋ musoo, a tara ali ye musoo loŋ fo ali pareeta. Ali ye batu fo suutoo. Awa be siinoo la. Ali ye nataaloolu bondi Facebookolu to. Ali be i yaayindi la forumolu kono. Awa loŋ. Alifaalu ka video dada n na nataaloo, n na nataaloo ka a ke video ti NPP. Ali ka a ke nte la setup nte. Billahi walla ŋa duwaa soto ali ti. N niŋ ali maŋ kiliŋ. Ali taa duwaa la ɲini, atelu miŋ ka nte setup. Ŋa ali daŋ Ala yaa le, billahi walla ŋa ali daŋ na fo ila yomi din. Ali te nte tarandi la, ŋa duwaa le soto ali ti, Mansa Tallaa ye wo le ke. N ko nte maŋ ke puuca ti. Janfaa niŋ i ye a siti nte kamma, i ka a siti le domandiŋ. Niŋ i ye a siti baake doo, i ka bula jee le cudum. Ali si n dabari, ali ye n suutankaya, ali ye n buwaaya, ali ye kuwo bee ke n na. Ala le warata ali ti. Nte buka moo dabari, n buka moo dabari, n buka moo dooku, n buka moo la times. Ala doroŋ n niŋ wo le bi jaŋ. Aniŋ wuluulaa la duwaa niŋ moo ɲiimaalu niŋ moo kendoolu, aniŋ moo kendoolu niŋ bankoo kaŋ, Gambia diŋ kendoolu, i be duwaa la n ɲe suuta tili bula wulaa la. Billahi wallahi tallahi ŋa duwaa soto ali ti le, n niŋ ali maŋ kiliŋ, Ala ye wo le ke. Ali ka ali be n break la, ali be break la, ali be down na le. N ko saayaa te bayi la. Annabiyomoolu faata daamiŋ to, kiilaa ɲiimaa faata daamiŋ to, sallallahu alayhi wa sallam. Annabiyomoolu niŋ waliyoolu be baŋ na daamiŋ to, soko Awa Saɲaŋ. Niŋ n na saatoo siita n be faa la le. Bari a maŋ ke no motherfucker ti, no jeenediŋ niŋ jankadiŋ niŋ suutankadiŋ baabeelu. A maŋ ke ali moo ti. Ali sorry, n maŋ lafi nendiroo faŋo la. Sometimes n ka kamfaa baake. Because n ka tara n na muu to le, niŋ jankadindiŋolu, motherfucker diŋolu, ye n bondi, ye n sama, i lafita n bula la janfaa miŋ kono, ka n setup janfaa kono. Ali si nte setup noo janfaa kono, nte wuluu ɲaa niŋ ɲaa te ali ti. Kaatu nte mu moo seneŋo le ti, n ŋaniyoo le seneyaata ali ti. Niŋ moo ye deŋ ŋaniyoo le duŋ, taa ye bori ye te, ali ye fondaalu loo Alikaaba bala. Niŋ moo ŋaniyoo seneyaata i ti, a kendeyaata i ti, billahi walla i naata kaaɲaŋ na noo. Ala ye feŋ dii n na, a maŋ feŋ dii n na, Ala tentu la, a ye feŋ dii n na. Wallahi, wo le niŋ fandaa mansa ti. Ala mansayaa kaŋ. A ye a dii n na le. A be n sutura la, Alamaa ye n sutura fo ila yomi din. Ali te si nte damage noo. Gambia diŋ kendoo bee ka duwaa nte ye. Alifaalu be duwaa la n ɲe. Ali nte nuŋ nendiri la ke moolu ka duwaa n ɲe le. Kaatu i ye n ŋaniyoo le je. Ala ka wo le tandi i la. Moo kendoo le mu ɲiŋ ti. Awa mu moo kendoo, a buka kuu muta a kono, niŋ i ye m manka bomu le. Niŋ i ye m manka feteŋ ne. Fo ŋa bomu ali kaŋ, ŋa janɲa because ali ye n tooɲee le. Ali fata n na, ali kana nte bula janfaa kono, ali te nte bula noo jaŋ, yelema woro, ali yelema worowuloo bee, yelema worowuloo le seneyaata ali ti. N niŋ ali maŋ ke type kiliŋ ti, n niŋ ali maŋ ke category kiliŋ ti. Nte baa maŋ ke haasidi ti. A maŋ wandidiŋ dookuu, a maŋ wandidiŋ suutankaya, a maŋ wandidiŋ daburu, a maŋ wandidiŋ batandi. Ali fata n na. Ali te nte bayindi la nuŋ ali ye n soto. N faa wo nteŋ, Gambia bee be n faa la history fo la. Minnu ye a loŋ, ye a loŋ moo kende baa loŋ. Nte bota wo le bala. Tiger. Niŋ miŋ maŋ a loŋ, i ye a too moyi le. Nte bota wo le bala. Billahi wallahi tallahi. A la kendeyaa fo a faata moolu be a la kendeyaa fo la. Hani bii Gambiyanolu be a la kendeyaa fo la. A ye miŋ ke kunuŋ, a ye kendeyaa miŋ ke moolu ye. Ka bo fo janniŋ a be faa la. A ye moolu la kendeyaa. A ye kendeyaa kuwolu ke moolu ye. Ali te nte toora hali la noo. Ali te janfaa siti la noo n kamma ka nte setup a la. A te possible la. Ala ye ali fili jee. Ala buka juloo duŋ, n ko a ka juloo joo le. Ali la planoo le failta. Ali te nte ke la noo tribalisoo ti. Haa, nte Bakary Badji faasaa la noo, kaatu n maŋ ke tribalist ti. Ka a fo Joolaa le mu n ti, n ɲanta a faasaa la, n te a ke la noo. Indeed, Pa Modou maŋ ke Joolaa ti, bari APRC diŋ foroo lemu. A meeta Yaya Jammeh nooma, a nene maŋ Yaya Jammeh hor. Bakary Badji wolu bee ye Yaya Jammeh, i naa, i bee loota jaŋ ne 2016, i bee loota i faŋo ye jaŋ. I ye a against, Joolaa diŋolu le ye a kala niŋ bankoo kaŋ jaŋ. Hani bii Joolaalu le be a against la. A te baŋ na i kono. 2016 Joolaa diŋolu daa bee be ɲiŋ keloo to. Jamaa le maŋ a je jaŋ, jamaa le maŋ a kalamuta jaŋ. So fo i ye a mu tribalisoo le ti. Wo jarata le ali be n set up la puru n niŋ UDP ye ŋa ɲoo kuŋo fara. North Alliance niŋ UDP ye fitina baake, ali lafita wo le la, wo le mu n planolu bee ti. Musundiŋo niŋ ali faŋo ye a loŋ ko niŋ mu NPP diŋo le ti, miŋ ye ɲiŋ nendiroo ke teŋ. Nte maŋ a loŋ, bari atelu ye musoo ɲiŋ loŋ de. So miŋ na ali ka musoo too fo audio to, kaari lom, Awa nteŋ, bari kaari lom. Ali be ko ke de, haa, i ko Awa lom, Awa nteŋ, i ko Awa lom, Awa nteŋ, wo doroŋ ne ka fo. Haa? Kamba maalu naata ali yen, ka moolu naata ali yen. Nte ye n fata, moo wo moo ye n kumandi jaŋ, i ko ŋa yeŋ fo i ye, yeŋ fata i ye le. Moo wo moo ye audio fanaŋ bondi, ŋa a moyi, m maŋ a moyi, i ko ŋa yeŋ fo i ye, yeŋ fata i ye le. Haa! Minnu ye n neŋ, i ko ŋa yeŋ fo i ye, yeŋ fata i ye le. Bari minnu ye n set up, ali maŋ a fo ŋa yeŋ fo ali ye, ali ye n set up. Minnu ye n set up, ali maŋ a fo ŋa yeŋ fo ali ye. Nte ye, ali maŋ a fo, ali ke ma, ali jaŋ duniyaa je, ali be a bondi la a bala. Niŋ ɲinaŋ saŋo te baayi la, ali maŋ a je ali ɲaa la. Ɲinaŋ saŋo, a te baayi la, ali fanaŋ maŋ a je ali ɲaa la. Nte fanaŋ ŋa wo taa, ŋa wo dii Ala la le. Haa, feŋ wo feŋ daayi, feŋ wo feŋ baamaalu naata ali wo bondi. I ka a tandi moolu le ko Awa lom. Ali taa baamaalu, moolu meŋ ka moo wo moo puusu a la. Taa ali taa nataaloo bondi Facebook to, ali ye a yaayindi. Fo Gambia bee maŋ nte loŋ? I be yaayindi la muŋ ne la, i be n na nataaloo taa la muŋ ne la? Wo bee puru nte ɲaa ye wo je ŋa kaŋ faa. Ali maŋ nte stupid ti. N ko ali ko m maŋ karaŋ. You donkeys. Donkeyolu niŋ motherfuckerlu. Haa? Nte maŋ karaŋ, wo le ye a tinna ali be wo ke la. Puru i si a je nte wuli ŋa crime o ke. Nte karallaa buka n neene noo, ali niŋ ali la intelligent niŋ ali la technology of University of where? Niŋ University of Konkoŋ kuŋ lom baŋ fo. Ali taata university to daa wo daa duniyaa kono, nix. Ite miŋ faŋ ka a fo nte karaŋ, nte maŋ karaŋ, muŋ na ite faŋ karanta le? I ka muŋ ne safee noo, moolu te miŋ read la, a fo. Atelu bee lemu. Muŋ ne mu? Demba Konta. Next time, i ye i hakkiloo tu baake. Ali bee le faŋo ye a loŋ, alitelu keebaalu miŋ be UDP kono. Ali fanaŋ ye ali hakkiloo tu. Niŋ i ko kiri doo la, ali la time taa de. Niŋ kumoo naata naŋ, ali la time taa. Anduŋ ali niŋ UDP diŋolu ye tribalist diyaamoo ke teŋ. Ali ye a loŋ ko UDP diŋolu, ali ka naa nuu. A ye finti partiyo kono, or a ye duniyaa bee apologize, or luwaa ye a muta. Kuu ali loo wo la, niŋ ali loota wo la, ali la parti faŋo be dahaa la le. Ali faŋo kuŋo be sumayaa la le. A niŋ a maarii be diaspora jaŋ ne wo, a maarii be Gambia le kono, keebaa le mu a ti, dindiŋ ne mu a ti. Just doroŋ ali ye tribalist diyaamoo moyi a maarii daa kono. Ali a condemn immediately. Ali bee audio bondi a ye ka a fo a ye kaari a stop. I be n na partiyo kono, niŋ i maŋ lafi partiyo la ɲaatotaa la, woto finti jee, moo kiliŋ na karte, wo te ali destroy la noo. Ali moo 10 ne mu. Ali ye député seyi le bayi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ tili kiliŋo. Wo maŋ a tinna UDP jiijaata, député seyi. I ye a loŋ miŋ ye ali la kuwo diyandi, ali dekuta le. Because niŋ ali be Ousainou Darboe, ali maŋ i taa a nooma le, ali ko ali be faa la a nooma le. A kotoota wo a maŋ feŋ soto, ali be Ousainou nooma. Ɲiŋ ne mu foroyaa ti. Nte fanaŋ be Babil Mansa nooma teŋ ne. A be jaŋ, a te jaŋ, ntelu be ate le nooma. A keta mansa ti, a maŋ ke mansa ti. Ŋa ate le kanu, ŋa ate le lafi, m be ate le nooma, nte Awa. Anduŋ n niŋ moo kutaŋolu bee, miŋ be North Alliance, dinforoolu. M maŋ a fo minnu ka baakambuuyaa ke de. Philip Falap moolu fo de. Minnu mu real ti. Real Babil Mansa. Indeed. Ɲiŋ ne mu foroyaa ti. Moo niŋ a be daa, Ousainou Darboe UDP, ali ye ali niyo laa paariŋo niŋ ye, ali ko a kotoota wo a maŋ koto, ali tara niŋ Ousainou lom. This is right. Haa. Anduŋ moo wo moo maŋ lafi Ousainou la kaŋo moyi la UDP kono, ali ka i bayi banta le. Ɲiŋ ne ɲanta ke la. Indeed. Ɲiŋ ne ye ali la wo diyandi n ɲe baake. Niŋ moo be ke la foro ti, ke foro ti de. Niŋ i be ke la gold ti, ke gold ti, kana ke fuuyiŋo ti. Niŋ i be ke la gold ti, ke gold ti. Niŋ i be ke la diamond ti, ke diamond ti, kana ke weeri kenseŋo ti. Kana ke weeri kenseŋo ti. Kana ke weeri kenseŋo ti. Bari samaa ye teyi, sorontoo ka taa tenkuŋ. Samaa jii ye teyi, sorontoo ka taa tenkuŋ. I ko? Sorontoo ka taa tenkuŋ. Moo la nene ɲaa ye ɲiŋ je. Moolu bataata diyaamoo la. Ka duniyaa bee yaayi n too la, Awa Sadio, m baamaa la nataaloolu be kii la dulaalu bee to. What is this? Ali niŋ musundiŋo loŋ fo ali pareeta, ali bee, Gambia bee niŋ musoo loŋ. ko Awa Saɲaŋ kaŋo nte niŋ. Ali ye moolu bee manipulate, bituŋ moo bee, bituŋ moo maŋ a loŋ miŋ mu miŋ ti. Moo bee jahasata ɲoo kono. Wante ali ye politics siifaa, nasty games, ali ye game nastiriŋ play jaŋ. Billahi wallahi tallahi, next time niŋ ŋa n baamaa too moyi ali NPP, ali be ali la keeɲaa, niŋ ali maŋ haaɲi UDP la daa, n ka a fo le, aniŋ n be a fo la le. Niŋ ali maŋ haaɲi i la, nte too la, ali a bondi ali la kuwo kono, nte maŋ ke tribalist ti, niŋ nte lafita miŋ fo la n na audio to, n ka a fo le duniyaa bee ye n moyi. Ali kana dende moolu la, ali ka moolu nondi politiki fuuriŋo la. Niŋ ali lafita UDP maa la, ali i maa. Ali Awa Saɲaŋ bondi jee. Sokoka na meerolu nataaloo, nte la meeroo be ɲiiɲaariŋ ne de. Nte la meeroo ɲaa yeleta kapitaloo to, alitelu miŋ ka a la nataaloo yaayindi, ali ye a loŋ nte suma maire bi dafa baat. Haa. Wolu ɲaa yeleta kapitaloo to. Haa. Wolu be wo le ɲaama. Bakaw koomaani, i ɲaa, i wuluuta wolu to. The Gambia first capital mu Bakaw le faŋo, second Banjul. Banjul faŋo first le ti, bari Bakaw le mu capital faŋo ti. N ko, tubaaboolu maŋ ite laariŋ na jee le, n be a fo la le. Fo ŋa a fo ti ka fo. Moto koomaani baadaalu. Koomaani jeereelu le mu baŋ fo ɲaadii. Ali maakoyi Bakankoolu. Ceeb seemeeri fo ɲee seemeeri le mu baŋ. Haa? Ceeb seemeeri le mu fo ɲee seemeeri. Nte le bota wolu to. Bakaw koomaani. Ceeb seemeeri, ceeb seemeeri. Niŋ n maŋ a fo kuu doroŋ, ali a fo n ye kuu. Muŋ ne mu ɲiŋ ti teŋ? Sama ye teŋ sorontoo kaata tenkuŋ. Campaign ali te taa ke la Bakary Badji ye, ali be moolu batandi la jaŋ ka moolu damaalu dundi ɲoo la. Tribalist kuwo. Bituŋ niŋ wo keta, UDP mu tribalistolu le ti. A tara ali faŋo, ali niŋ manipulation mu atelu le ti. Atelu le ye a ke, nte n be atelu le fo la. Atelu le ye a bee fo wo ti ɲanta ye, because ka n niyo kuyandi. Ali ye n niyo le kuyandi puru ŋa taa UDP attack, nte duŋ niyo maŋ naa kuyaa. Biriŋ nte ye a moyi doroŋ nte jeleta le. Nte jeleta le. Ali ali hakkiloo tu. Niŋ ali bota UDP kaŋ, ali naata NPP, ali ali hakkiloo tu. Niŋ ali be UDP kele la, ali i kele physically, ali niŋ i ye ali kaŋo suutee, i ye a loŋ ne ko atelu le, ali moo doolu bondi jee. Ali Awa Saɲaŋ bondi jee, fo a ye seneyaa set. Because nte niŋ UDP meeta keloo la, biriŋ 2016, i nene maŋ ɲiŋ ke nte la de. Nte ye a loŋ ne n ka miŋ fo, nte maŋ stupid. Niŋ mu sunduŋo, alitelu le ye a loŋ, ali niŋ a diilita miŋ na, a maŋ a ke kenseŋke. Minnu niŋ a diyaamuta fo a ye a ke, i ye i faŋo loŋ ne. Haa? Ka moo bee too nondi ɲiŋ kuwo kono, Awa Saɲaŋ crime be warariŋ. Haa? Muŋ ne mu ɲiŋ ti teŋ? Haa, kaari wolu le Awa neŋ, Demba Konta wolu le mu, wo Ablaye Cissé wolu le mu, m maŋ a loŋ jamaa wolu le mu, wolu le be Awa neŋ wo le. Demba Konta be nte neŋ na miŋ na le. Demba Konta janniŋ a ka n neŋ jamaa le, audio bota wunto le. Fo Demba Konta jeeki jeeki tala ye nendiroo ke. Haa? Because manipulation le naata. Ablaye Cissé too niŋ, a ye n neŋ miŋ na le. Jamaa le ye n na nataaloolu yaayindi. Jamaa le ka i dii moolu la. Musundiŋo mu jamaa le ti. Fo a be Noto Alliance le. Fo a be UDP, n ko a bota NPP. Alitelu NPP gaali kiliŋolu le ka audio ɲiŋ yaayindi nte yaa. M maŋ lafi ali la keloo, haa? Niŋ ali maŋ haaɲi UDP la, ali nte bondi jee fo a ye seneyaa set. Soko ka n na meeroolu nataaloolu yaayindi forumolu kono. Haa, Awa le mu, Awa le, doolu be kumoo nonsenseolu fo la. Haa, fenke Awa teŋ, Awa teŋ, ŋa muŋ ne ke? Haa, i futuuta keemiŋ, i be keemiŋ, i ye futuu wo la. M maŋ a loŋ a bota, ŋa a loŋ kaatu ŋa wolu bee moyi, m maŋ a loŋ jamaa la kiliŋ ye wo fo, fo Ablaye Cissé too le ye wo fo baŋ. Fo Demba Konta le ye wo fo baŋ. Kaatu nte jaakalita le. Wo bota n na Baseema faŋo le, wo bota jana le. Hey, hey. Nte moofinkee maŋ nte naa fee jaŋ de. Nte nasaaraa le nte naa fee jaŋ, finisoo. Finisi diŋ foroo wo le nte naa fee jaŋ. Nte maŋ naa jaŋ ka i kuu daka daka la. Feŋ moo loŋ, no motherfucker ka i maŋ nte yabu de. Nte, I know myself. Tubaaboo le nte sii jaŋ de. Nte maŋ kuntaŋ Gambia. Nte be n na dookuwo le la, tubaaboo ye n je wo le to. I naata naŋ somandaa. M maŋ taa tubaabu raŋ na Senegambia. Nte maŋ ke caga ti. Minnu ye tubaabu raŋolu ke Gambia kono, tubaabu raŋ, i ye raŋ fo i ye naa fo i ye tubaabu duŋ, wolu bi jee le. Not Awa Saɲaŋ. So I don't have that time. Nasaaraa le nte sii jaŋ. Moofinkee maŋ nte sii jaŋ. So ali fata moolu la. I be futuuriŋ kee miŋ ye, a be jana le wo, a be jana le, n futuuta kee jamaa le. Futuwo, fo futuwolu buka daa, futuwolu ka baŋ. Futuu baŋolu ka ke le, futuwolu ka ke, a banta, life be teŋ ne. Niŋ i niŋ doo maŋ a ke, i niŋ doo ka a ke le, this is life. Muŋ ne be wo to, muŋ ne bee ka fo wo to audio to? Ite faŋo fo Ablaye Cissé, jamaa la miita ti. Niŋ, i ye a loŋ nte maŋ ɲiŋ audiolu bee moyi. Teŋ nuŋ m beeta Bineegara la very well, well, well. Ite miŋ ka ɲiŋ fo ko, i keemaa teŋ, n futuuta jana le, i futuuta jana le, hey, hey, hey. Next time, next time, i ye i keekuu nak, audio bondi diyaamoo, niŋ i ko Awa Saaɲaŋ ne, i la time wo taa baake. Kana UDP damage. Niŋ ali niŋ nte ko kiri, i boyita n kaŋ, nte buka give up de, n ko i maŋ loŋ. Bari ali ye n loŋ ne. So niŋ n maŋ miŋ maa doroŋ i kana n maa. Next time niŋ audio bota, i ko Awa Saaɲaŋ, ali ali time taa. Awa Saaɲaŋ kaŋo ali bee le ye a suutee. So i kana ali confusindi. I be ali manipulate noo miŋ na, niŋ ite fanaŋ wulita Awa Saaɲaŋ, a ye i keemaa teŋ, n keemaa jamaa. N keemaa jamaa, i be n keemaa, fo n be futuu wo le. Muŋ ne Umi? Fo n keemaa, n keemaa. N na ex keemaa, i be wo le la. Fo n na ex, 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 ex. Nte maŋ tara keekuu problem kono, nte niŋ n diŋolu lemu. So, n maŋ ke tuluŋlaa fanaŋ ti, ŋa Ala tentu le. I'm very decent and very clean. Yes. So, ali la keekuu problem diyaamoolu, nte bondi jee, because niŋ ŋa ite kendiŋo fo Ablaye, i ko m maŋ a loŋ jamaa le be wo fo kaŋ, m maŋ a too la, NPP guy le be a fo kaŋ de. I ko kaari le be i neŋ kaŋ, kaari le be i neŋ kaŋ, kaari ye miŋ fo, kaari ye miŋ fo, kaari ye miŋ fo. I ye a loŋ wo bee tambita le. Next time nak, n ka wo le fo ali ye, ali i keekuu. I be ali dundi la jaŋ ne, ali ye taa kuma fo, moolu be naa ali soosoo jaŋ. Ko nte maŋ lafi boyoo la, itelu le boyita. Itelu le audio kiiɲaa naŋ ka Joolaalu neŋ daamiŋ, itelu le be a bee forward kaŋ n ɲe, n maŋ lafi ka a moyi. N be a moyi la daa wo daa, ŋa a moyi moo be responding na. Crime ye duu doroŋ, ŋa a moyi ko tooɲaa tooɲaa UDP lem ɲiŋ ti. Bari UDP nte miŋ ti, ŋa naa ti, nte biriŋ ŋa a je NPP be a forward la n ɲe naŋ, biriŋ wo somandaa. Fo tili buloo, i be a kaŋ view, view. Fo suutoo m be laariŋ fanaŋ, i nana nataaloolu bondi. Suutoo fanaŋ i be i kii la ɲaŋ nuŋ. Awa ye naŋ de. I be, n ko what? Nte Awa, nte, nte. Ali maŋ fanoo ɲiimaa ke la. M be wuli la nuŋ la kama, daa saamoo la. Muŋ ne be keeriŋ? Fo ali ye a miira Awa stupid ta le? Awa ɲanta wuli la doroŋ ŋa UDP neŋ. UDP nte, hey, niŋ i maŋ ke enemy ti, nte baadiŋolu le be wo to. Nte le be Yaya Jammeh nooma doroŋ. Ala le ye Yaya Jammeh fanaŋ na kuwo duŋ m bulu. A ye kuu ɲiimaa le ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye kuu kendoo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye kuu kendoo le ke moolu ye Gambia fanaŋ kono. 99 o bee n ka a paasi Gambia bankoo kaŋ na kuu kendoo la. Gambia ali bee le wo loŋ, ali moo maŋ a fo moo ye. I si moo koɲaa, ali tubaaboo. Aniŋ i maŋ, i si a la koyoo fo de, m maŋ a loŋ Mandinkoolu ka ɲiŋ fo ɲaadii. Tubaaboo. Aniŋ i ye a koyi, i si a fo bari a koyita. A la koyoo fo de. So muŋ ne mu? Nte te taa la noo party to. Ntelu be tu la teŋ ne. Niŋ Yaya Jammeh. Fo janniŋ Ala be n ke la ɲaamiŋ. Bari wo maŋ a tinna ŋa ke UDP enemy ti. Niŋ n lafita nte UDP maa la, fo ali moo, nte ye i maa la faŋ. Ali maŋ laa n na. N ka ali maŋ loŋ, niŋ ŋa miŋ decide, niŋ i ye Yaya Jammeh, UDP diŋolu, UDP, ali ye ke masuku UDP fanaŋ na le. I si bii taa audio bondi le, i naa Yaya Jammeh neŋ, i ko UDP loŋ. I ka a ke wo le ɲaama. Bari ali niŋ ali ye Yaya Jammeh neŋ, nte te feŋ fo la, n ko nte te ali danku la. Time wo te m bulu. Sama ite sorontolu, wolu ko ite tenkuŋ na, luwo luŋ fitinoo, luwo luŋ diyaamu. Moolu jaakalita le. Sama ite sorontoo ka ate tenkuŋ. Ka moolu fenke, haa, haa, UDP ye naa, Awa Saaɲaŋ ne mu, Awa Saaɲaŋ. Awa Saaɲaŋ, niŋ i maŋ moolu la kaŋo bondi i daa kono, n ka look at this. Ali ko muŋ, ali ali hakkiloo tu de. Ali ali hakkiloo tu ali faŋo to. Awa Saaɲaŋ, niŋ ali ko wo seta ko, ali be kasaara la. Maleekoolu, Ala faŋo le be ali destroy la. Ali be maloo soto la miŋ be jawuyaa la, maloo miŋ ye a loŋ ko fo ali yelema, fo ali ye kaburu, ali te ɲina la a maloo la. Kaatu Awa Saaɲaŋ, ali te wo set up. Ŋa miŋ ne ke ka n set up niŋ kuu nooriŋo, Gambia bee ye a loŋ niŋ maŋ ke Awa Saaɲaŋ ti. Ali faŋo le ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke Hawa Saaɲaŋ ti. Ali ye moo doolu confusindi, ali ye moo bee confusindi. Ka wuuru dulaa bee to, Hawa Saaɲaŋ noŋ. Saayiŋ ali ka Bamba Maasi wolu la audiolu yaayindi. Bamba Maasi ye audio bodoo bondi le. Ali wo fanaŋ yaayindi. A ka a fo daamiŋ ko Hawa. Bamba Maasi, a fanaŋ ye audio bondi le. Because a ka a maaloŋ, i ye i bee confusindi le. A maŋ too fo ɲaa, bari moo bee ye a loŋ ko Bamba Maasi benta ali la. Bari a ye audio doo miŋ bondi, a ye n faamaa loŋ ne. A ye Biyaamunkoolu loŋ ne Kankuntu. A baarimusoo, ŋa a miira wolu tarata nuŋ jee futuwo la. Ko a baarimusoo fo aniŋ saama futuwo la jee baŋ. Yoo, Gambia dooyaata le. A ko Hawa Saaɲaŋ, n na nendiroo doroŋ, because a maŋ lafi nendiroo. Bamba Maasi niŋ UDP-nkoolu faŋ ka tu wo la le. Haa. Bari a ye a loŋ ne ko, Hawa ŋaniyo seneyaata, a ye a loŋ ne ko Hawa maŋ ke fenkoo ti, tribalist. A ye a loŋ ne ko niŋ miŋ maŋ n maa, m buka i maa. A ye a fo le a la audio to le. Bari a ko nendiroo, n ɲanta wo bula la le. A ko aduŋ ŋa politikoo noo, a ye a bee fo le, ali tuloo ye a moyi. Bari confusion o miŋ naata i kono, moo maŋ a loŋ miŋ mu miŋ ti. Ka moo bee confuse, ka moo bee jahase. I ye a loŋ nte niŋ moo maŋ kuu ke n na, m buka, nte ye ali manipulation o, biriŋ somandaa ali niŋ manipulation o be keeriŋ, nte Hawa Kunto. Ali audiolu bee fo wo ti nte ye naŋ jaŋ ne, Bakary Badjie fanaŋ be fo la. Nte ye a fo ali ye le ko, Bakary Badjie, nte be Yaya Jammeh le nooma. M be wo le nooma, North Alliance moo wo moo loota aniŋ a maarii mu miŋ ne ti. Ntelu maŋ ke tribalist. Joolaa lemu baŋ, Fula lemu baŋ, Suruwaa lemu baŋ, Mandinka lemu baŋ, Seereelu lemu baŋ, a maarii mu moo miŋ ti, danko daa loota North Alliance tooyaa la. Ntelu be i maarii nooma. A kuyaata, a diyaata. Haa. Haa, duniyaa be teŋ ne. Bari kancaŋ kancaŋ ko baakambuwo. Samaa ye tee, sorontoo ka taa tenkuŋ. Samaa ye tee, sorontoo ka taa tenkuŋ. Kuu kiliŋ. Samaa ye tee, sorontoo ka taa tenkuŋ. Saayiŋ Gambia bee ye a loŋ ɲaŋ, niŋ miŋ ye tribalist diyaamoo ke wo bankoo kaŋ, ka moolu batandi. Poliisoolu, moolu bee ye bori poliisi. Ite i maarii ka mee i la suwo kono. Haa, kuwo ye leer. Niŋ i maŋ i samba noo mile 2, i maŋ soŋ i samba la mile 2. I ye sii, bari Gambia fanaŋ bee ye a loŋ ko kaari le ye ɲiŋ ke. I ye i tenkereŋ. I be party wo party to nak. I be party wo party to. Haa. Moolu bataata le silaŋ. Siineŋo, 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 a ye miŋ na nafaa soto? Ite ka minnu neŋ, ite wolu wulundi le noo Gambia kono. Aniŋ miŋ ye n jaakali, niŋ a ko Kira, ali ko Joolaalu. Ali ye ali ɲaa tiliŋ Joolaalu doroŋ ne la. Joolaalu doroŋ, Joolaalu doroŋ. Niŋ miŋ tohoota i ko Joolaalu. Ali ye ɲiŋ pulaanoo ke miŋ kamma, ali feelita le. Ali feelita le, ali lafita fitina siifaa maa la naŋ, North Alliance niŋ UDP teema. Nte wo daa te ke la jee. Because nte, atelu le ye nte set up. NPP. Nte, atelu le ye nte set up. Niŋ nte lafita nte UDP, nte attack la, nte against la. Atelu maŋ nte loŋ faŋ. M be n na Yaya Jammeh le support la, ŋa n na haajoo topatoo. Who are you people? Ka moolu set up pour moolu ye moolu fitinandi. Nte bula la a kono faŋ. UDP niŋ i ye miŋ ke miŋ maŋ right, n ka finti le ŋa tooɲaa fo i ye, moo buka nte kii wo la. N faŋo ka finti niŋ ŋa audio moyi UDP be, ŋa finti ŋa a loŋ ko i la diyaamu tiiɲanlaalu lemu, ŋa finti ŋa i nooma. Bari ka a fo ko ka moolu set up jaŋ. UDP be form la de, n ka ali ye je le. I be i la campaign la, ali telu maŋ tara campaign la, niŋ a maŋ ke ka moolu set up. Ali ka nte set up miŋ na le, ali ye n set up le, fo ŋa a fo. Biriŋ somandaa ali be n nooma. Biriŋ somandaa ali be n nooma niŋ audio kiliŋo la kuwo la. Fanta Jawara lemu baŋ, fo Fanta Jawara nte, atelu le ka a kii moolu ye. Ka a yaayindi. Ali lamoyi, niŋ m be Joolaa la ka wolu lamaa. Haa, awa, niŋ moolu la kuwolu siyaata. Feŋke niŋ feŋke. Haa, m bee naa ɲoo kaŋ ŋa Bakary Badji support. Nte si naa ɲoo kaŋ ŋa Bakary Badji support. Fanta mu independent, maa le ka a fo ɲaadii. Coalition ne ti. Barrow maŋ coalition, Barrow niŋ Fabakary lemu. Fabakary le na kayitoo taa, taata a dii a la, Fabakary aniŋ wo le coalition o ke. Nte le nte aniŋ Fabakary tante n partiyo ti. So nte wo fo la le. Ate le taata Barrow yaa. Fabakary niŋ a la moolu. Yoo, wolu le ɲanta Barrow support la. Nte le maŋ tara Barrow kaŋ. Silaŋ no. Bankoo be tiɲaariŋ, moolu be miikuyaa kono. Ali te naa, ali ko Awa Saɲaŋ na. Ali nene ni. Billahi wallahi. Ali naa miikuyaa taa, ali ye a dendiŋ nte kuŋo la. Salaamu aleykum, wa aleykum salaam. Salaamu aleykum, awa lom, awa lom, awa lom, Kiyaa Lady lom, awa lom. Ali a baa la nataaloo, ye naa wo jaaba kaŋ faa la le, nte kooriŋo, laaji de, ate le maŋ nte loŋ. Ala faŋo le ye nte muta. A ye n control, ate miŋ ye nte daa. Wallahi, Ala baraka, Mansa Tallaa baraka. Wallahi, Fanda Mansa baraka. Ŋa a fo i ye le de, n ko i kana n tu n jawolu bulu. Mansa Tallaa. N ko i ye Fanda Mansa kana n tu n jawolu bulu. Kana n fo jawolu bari n sa wo londi i la. Anduŋ kana n tu i bulu. I la feeroo, kulloo niŋ bankee to, nte ka duwaa jee, n ka sali. N ka sali ali ti baake la, n ka duwaa baake. N ka miŋ je n ɲaa la, ali te a je la. Atelu haasidoolu miŋ ye n set up. N ka miŋ fo ali lamoyi de. N ka miŋ je n ɲaa la, ali te a je la. Aniŋ suutankoo le mu ali ti, nte ka miŋ je, ali te a je la. Ala ye wo le ke nte to. N ka duwaa le, n ka Ala daani. Kendeke, miŋ ye nte daa. Anduŋ ŋaniyo seneyaata ali ti le. Woto, alhamdulillahi rabbil alamina. Ŋa Ala tentu, Mansoo miŋ ye n daa. Keloo sa wara ɲaa wo ɲaa, ŋa Ala tentu le. A be n ɲe le. Batuloo, a sa wara ɲaa wo ɲaa, Mansa Tallaa be looriŋ. Ali tanta winna noo de, wo le niŋ Fanda Mansa ti. Mansoo miŋ ye daaroo ke. Billahi wallahi tallahi. Niŋ ali lafita nte la je la down, ali be taa down ne. Kaatu m maŋ a deserve. M maŋ ali set up, m maŋ jamfaa siti moo kamma, m maŋ moo set up. Ali ka jamfaa siti n kamma minnu la. Ali ka n set up minnu la. Ali ka n haasidiyaa minnu la, m be deeriŋ jaŋ. Ali di ku, NPP ye la nomination o ke. UDP fintita bomb blast ka arrest. Wuroo kuma la Gambia kono, dulaa bee ke yeloo ti, ali maŋ haaɲi. Atelu ye ali taa ke, wolu fanaŋ ye i taalu ke. Ali maŋ haaɲi kuu la, ali ka naa ne Awa Sajaŋ kanta ka manipulation o naa fee. Pour duniyaa bee ye nte kele, duniyaa bee ye n kata kuu la miŋ mu wuliyaa ti. Minnu bee ye nte loŋ, i bee ye a tandi ali la ko Awa nte ɲiŋ ti. Manipulation o bee bota daamiŋ, ali dammaa le ye a loŋ, alitelu NPP. Feŋ wo feŋ daa be a kono. Minnu koŋo ye n fo, ye n fo te bee le, moo wo moo ye n call jee koŋo ye n fo, ye n neŋ moo ye kuma fo n ye, ye n fo te ye le. Aniŋ i niŋ ye audio bondi koŋo ye n fo, ŋa a moyi, m maŋ a moyi, ye n fo te ye le. Bari feŋ wo feŋ fanaŋ ye n set up. I daa be ɲiŋ kuwo kono, i maŋ a fo n ye, ye n fo n ye. Ali be ŋunu-ŋunu la, ali be ŋana-ŋana la. Ali niŋ Ala le be ɲoo la, ali niŋ Awa te tara la ɲoo la. Nte seneyaata ali ti le. I maŋ a je ali lafita n set up la daamiŋ, ali maŋ wo je. Ali lafita fitinoo miŋ ɲori la n kaŋ, ali maŋ naa wo je. Niŋ nte lafita, nte UDP respond, aniŋ ka Yaya Jammeh le baa neŋ faŋ, nte i danko le, niŋ nte lafita. N ka wo le fo ali ye. Bari n ka Yaya support le. Kaatu i maŋ right soto i ka a neŋ. N ka wo fo i ye le. Bari ntelu le be a nooma, wo le ye a tinna n ka a defend. Anduŋ ntelu be a defend la le. Bari muŋ ne mu ɲiŋ ti teŋ? Ali naa naŋ ka kuwo bee manipulate ka a laa n kuŋ kaŋ touch. Muŋ ne mu? Next time ali fata nte la de. Ali fata nte la, niŋ nte Barrow, nte be baanendiri ke la Barrow la. Billahi wallahi tallahi, aniŋ jamaa loota, ali la audio duniyaa bee be a moyi la ɲaamiŋ. I be n fanaŋ taa moyi la wo le ɲaama. Anduŋ ali be boyi la n kaŋ ne. Adama Barrow, m be wo la killaa to la nak. Aniŋ ali mansakundaa dookuulaalu bee. Ŋa i bee laa ɲoo kaŋ. Kaatu ali be maaɲaa miŋ na, i ɲaa be ali la le. Ali fata nte la. Ɲiŋ bankoo la problème, ali te a topatoo, ali fata nte la. Nte la mansakee niŋ bankoo dookuulee. Fo a bota ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia kayirata ali daa la. Woto ali fata Awa Saɲaŋ na. Ka Awa Saɲaŋ kele pour nafaa le be wo la. Ali a fo ali la mansakee bankoo, kuwo miŋ be keriŋ. Ali taa campaign ke Bakary Badjie, wo ali ye moo wo moo londi. Ali campaign ke wo ye, ali ka Awa Saɲaŋ set up miŋ na. Awa Saɲaŋ duŋ miŋ na. Pour ka n nondi, ka n niŋ moo bee fasandi. Niŋ Tuure kundankoo jiibee, dindiŋ teŋa te keebaa loŋ. Niŋ kiti mu Tuure, dindiŋ teŋ keebaa loŋ. Fo kiti mu Tuure le, haa, ŋa miŋ na audio kii naŋ, ŋa a ka to mu kiti mu Tuure. Yoo, dindiŋ teŋ niŋ ti keebaa loŋ, Tuure kundankoo loŋ. Wo faŋo a maŋ n na nomba soto, a taata n na cousinoo le yaa. A be diyaamu kaŋ wo le to teŋ, pour ka a kiɲaŋ ŋa yoŋ fayi. Ko dankutoo le be n naa teema, n ka ali bee ye a la kumoo moyi. A ko kuŋ foloo biri ko Awa Saɲaŋ ye audio moyi niŋ tribalist diyaamoo, a niyo kuyaata, a kamfaata, a kamfaata n kamma baake. A ye miŋ bee fo a la audio to, nte faŋo maŋ a moyi. Hani bii m maŋ a moyi. A te layinoo to. Bari ɲaa wo ɲaa biriŋ a ye ɲiŋ bula, nte a miŋ bula, a te layinoo to, a be a moyi la le. A ye kumakaŋo miŋ fo, m maŋ a moyi, bari a ye a bula le. Fo a taata air kono. A bee maŋ suŋ feŋ na fo ali tara NPP. Moolu be n neŋ na. Ali ye moo bee confusindi. Ali ali hakkiloo tu. Nte jaakalita le. Biriŋ somandaa ali be ɲiŋ audiolu kii la ɲaa naŋ. Ali niŋ ali ye n tu n be n na deyoo miŋ to, ali maŋ too bula ɲiŋ kuwo kono. Teŋ ali te ɲiŋ nendiroolu soto la. Anduŋ nendiroo dooyaata le de. Because n maŋ tara nendiri muutu le to, wo le ye a tinna. Teŋ nuŋ billahi, wala ali be nendiri siifaalu moyi la. Ali be a moyi la Gambia bee le boyita ali kuŋo kaŋ. Tooɲaari le tambita ɲiŋ na. IGP Ablaye Sagnang wolu, niŋ i ye ɲiŋ audio faŋ moyi, i be a fo la niŋ n maŋ ke Awa Sagnang ti. IGP Ablaye Sagnang wolu, Barrow la moolu, minister, niŋ i ye ɲiŋ audio moyi, moo bee nte kaŋo suutee, wolu bee le ka nte follow. Ɲiŋ Facebook to i ka n je le. I be a fo la ko Awa Sagnang kaŋo nte ɲiŋ ti. Je, hani Adama Barrow, a be a loŋ na Awa kaŋo nte ɲiŋ ti. Kaatu NPP diŋo le ye ɲiŋ ke. Anduŋ i ye a kaŋo recommend ne, i ye a loŋ. Ali dammaa le ye ɲoo loŋ. Bari ali ka a yaayindi Awa Sagnang, Awa Sagnang noŋ, Awa Sagnang, Awa Sagnang noŋ. Biti wo Rimba Papa doŋo loŋ, fenkoolu. Mullaay Cekin, Mullaay Cekin, Mullaay Cekin, Mullaay Cekin. What is that? Keelu niŋ musoolu be Mullaay Cekin na NPP. Ali ko Mullaay Cekin, ka nte cekin. Bari nte fanaŋ ŋa ali cekin de. Niŋ ali ko cekin, n ko cekin. Biriŋ nte ye ali cekin, nte le taa jee kuta ali ti. Niŋ ali ye n maa next time. Billahi wallahi tallahi. Niŋ ali ye mistake te next time, ali be ali la manipulationo miŋ na ɲoo. Ali maŋ manipulationo ke. Ali jana be tara manipulationo la. Ali UDP face, face to face. Ali face. Samaa la teyita, sorontoo ka a tenkuŋ. I be buutee ke la ali la ɲiŋ bankoo kaŋ. I be ali lipo la le fo i ye ali siti, ali niŋ Barrow. Nte ka ali kaɲu, nte ali kaɲu, n be n siŋolu jenkendi la. N be a fo la ali lipa, fo ali ye kununtu. Kori a be diyaariŋ. Moolu maa ali maa, ali be i maa la, moolu ye ali maa, ali be, moolu maa maa la, ali be moolu maa la, moolu maa ali maa, ali be moolu maa la. Haa? Kaari wolu le ye i neŋ de, kaari ye naa be i neŋ na, kaari ye naa be i neŋ na, kuni tuta wolu. Awa, kaari ye naa be, doolu be audio le kii la ɲaa naŋ, n ko nte bataa, n ko ali n daa. A muŋ ne ke, kaari be n neŋ na, ate lanna be n neŋ na. Kaari be UDP la, ate le ka i neŋ, a ye i neŋ jana, ate le a naa be n neŋ na. Wo be kaari be deeriŋ na, awo be deeriŋ, ali ye n maamandi. N be atelu le neŋ na. Ɲiŋ ne audiolu kii n ɲe naŋ bee NPP nkoolu. Ali ka a kii n ɲe miŋ na la. Because niŋ ali ye kuu loŋ, jewulaalu ye i neŋ na, ali be forward la nte pour ka nte niyo kuyandi. Ka i forward, ka i forward, ka i forward. Ali ka ali tetenkuŋ. Bakary Badjie. Wo le ye a tinna n ko ŋa laa ɲoo kaŋ Bakary Badjie fenke. Ali ali hakkiloo tu. Niŋ ali bota UDP, ali naata NPP, ali ali hakkiloo tu. Ali kana moolu manipulate. Moo te nte manipulate la noo. Nte la kuwolu tambita wo la le. N ka ali ko Awa maŋ karaŋ, ali ye a miira bituŋ Awa ɲanta wuli la le doroŋ a ye tiimoolu fo karaŋ, i ye a miira nte mu Adama Barrow le ti, i ye a loŋ n maŋ karaŋ. Anduŋ a maŋ smart, nte duŋ smartta Barrow ti. N niŋ a la leveloo maŋ kiliŋ. Mansakee lemu doroŋ, bari nte niŋ a la leveloo maŋ kiliŋ. Kaatu nte te soŋ na, ate kuu wo kuu moolu le be a sign la a ye, kuu wo kuu moolu le be a read la a ye, kuu wo kuu moolu le be a ke la a ye. A ka ate give up le mansayaa la a ye i foɲo. So le anduŋ ali ka a fo Awa Sagnang maŋ karaŋ. Ite miŋ ye a fo, fo NPP, fo UDP, wo ye ko UDP nkoolu le ka a fo n ma. Fine, problem te jee, ite UDP nkoo miŋ ka a fo n ɲe, nte le smartta i yelema worowula, n maŋ lafi diyaamoo la. Next time niŋ i ko kiri, i hakkiloo tu baake, kana soŋ moo ye i manipulate. I hakkiloo tu i la time, because i ka atelu la too fo. Ablaye Ceesay lemu, Demba Konta wolu lemu, aniŋ Bamba Maasi be a too fo la, Bamba Maasi maŋ nte neŋ. A ko le ko, niŋ musundiŋo, i ka a neŋ King Sport le be kuu kiliŋ. Haa, Bamba Maasi a ye wo le fo audio to, ŋa miŋ moyi. A ko ŋa a miira a be APRC le nuŋ, fo saayiŋ aniŋ Fabakary wolu lemu baŋ, fo a taata Barrow le kaŋ, i ko itelu le be ɲiŋ kuwo kono. Bamba Maasi ye ɲiŋ ne fo. Haa. King Sport. Nte niŋ King Sport te tara la kuu kiliŋ, kaatu n niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ. King Sport, a be a la UDP le nuŋ, i tarata niŋ Mamdin Mabali, crimeolu keta nte niŋ a teema jaŋ ne, moo bee ye a kalamuta, Joolaa neŋ kuwo. Diyaa, a naata apologize ke, n niŋ a diyaata ɲaa, kaari na sister, na brother lemu, a la sister yaa, anduŋ wuye n niŋ a kotoo maa le tarata niŋ saata do, saayaa le naata lan. Moo kende baa. Wuye. So, King Sport te nte bula la noo kuu kono. Niŋ ate ye a faŋ bula kuu wo kuu kono, ate le be waaɲaari la, Wo ye a muruŋ a faŋ kaŋ. Bari nte Awa Saɲaŋ, King Sport tanta manipulate la nuŋ. Moo wo moo, ali bee ye sii, ali ye tenkumba, ali ye laa, ali ye sii noo. Awa buka manipulate. Awa buka set up noo. Nte Ala ye n maakoyi wo la le. I ye nte je le, moo naata n ɲe anyhow la faŋo doroŋ. Niŋ i naata i ye daa yele, i ye kumoo faŋ fo, n ka a loŋ kumoo faŋo ye miŋ miina, a bota muntoo la, a naata ɲaadii. Billahi, Ala, ŋa Ala tentu, Ala n maakoyi. N ka ɲiŋ fo Ala ye, kana n tu jawolu bulu. Feŋ wo feŋ jamfaa siti n kamma faŋo, a be wuli kaŋ daamiŋ, i be a siti kaŋ daamiŋ, i be bula a masiiboo kono. Maloo bee muru i kaŋ, jamfaa bee fo i bula i la jamfaa dinkoo kono. A ye tu Kurisi horomoo kaŋ. Haa, feŋ wo feŋ jamfaa siti n kamma, kulloo niŋ bankee to. Kee wo musu wo, jamfaa be daa wo daa, jawu ɲuuriŋ, jawu bankeeriŋ, jawu be daa wo daa. Fannaa wo fannaa la, n ka ɲiŋ fo Ala ye le. Kana n tu i bulu. Niŋ i naata naŋ anyhow le, ite la semboo warata i ti. N ko ali te Ala faa la. Ala moo ka wo faa, moo te wo faa la noo. Wo to ali joŋ maaɲaa ke. Haa. N ka ɲiŋ fo Ala ye jaŋ ne, waati wo waati. Haa, n ka a fo Mansa Talla ye jaŋ ne, waati wo waati. A kana n tu jawolu bulu. Nte meeta wo fo la Ala ye le. Hani wo le mu n na duwaa ti. Kaatu ate le ye nte daa, ate le ye semboo soto. Jawu te Ala faa la noo. Ala ka ali jiibee le doroŋ. Maa kaŋ kunta to. Haa. Because nte maŋ stupid. Nte maŋ stupid de. Haa. King Sport a tanta manipulate. Moo wo moo ye kuwo fo faŋo, ali taa sii doroŋ, ali jiyo miŋ ali ye sii. Because King Sport faŋo ye a loŋ ne, biriŋ ate faŋo ye audio kii n ɲe naŋ, ate faŋo ye a moyi le ŋa miŋ fo a ye. Ŋa miŋ fo a ye ɲiŋ musoo la kuwo to, n ko a ye ɲina a la. Haa. So, nte ye a loŋ ne n ka miŋ ke de. Nte moo te nte set up la nuŋ. Aniŋ i maarii ko i ka record le. Recordoo fintindi. Ŋa miŋ ne fo i la recordoo to. Kaatu musoo la audio biriŋ i ye a kii n ɲe, n ko i ye ɲina a la. Haa. Nte le ye wo fo. Because nte maŋ a kuwo muta, billahi, n ko n maŋ kaŋ fo a kuwo la. Nte leta le doroŋ, because nte ye a loŋ ne ko miŋ bee be taama kaŋ. Manipulation miŋ bee be taama kaŋ. Ka Awa Saɲaŋ set up, moo te nte set up la noo. Haa, niŋ i maarii ye a sii daamiŋ to, ko i lafita n bula la a kono, i be waaɲaari la, a be muruŋ na i faŋo le kaŋ. Duniyaa be teŋ ne, moolu ye hakiloo tu ɲoo to, moolu ka baluu tooɲaa la. Hadamadiŋ te jee miŋ perfectta. Bari n ka try n ka tooɲaa sabati fanaŋ. I maarii ka try i ka tooɲaa fo. It's better. Ɲiŋ laabaa, laabaa bee zero. Nte yonfota Bamba maasiwolu bee le. Feŋ wo feŋ ko ŋa yonfo i ye, n yonfota i bee le. Moo wo moo ye a bondi audio, n maŋ a moyi faŋ, niŋ i ko ŋa yonfo i ye, n yonfota i ye le. Problème te jee. Misilimoo ka maa teŋ. Moo fanaŋ niŋ i boyita i ka soŋ ne. A maŋ ke sila ti. Wo le mu misilimeyaa ti. Nte niŋ n boyita moo kaŋ, ŋa a loŋ ko, hee, kaari n boyita a kaŋ ne, yaata, n faŋo ye a loŋ ko deke deke n boyita le, n ka soŋ ne. Bari niŋ n maŋ boyi, n buka soŋ de. N kaŋ ka jaawo kaŋ baake le, aniŋ i ye miŋ ne fo, n buka i danku, n buka soŋ. Because niŋ n maŋ boyi, n ka laajida. Niŋ n maŋ boyi ko i be advantage faŋo jaayi la n kaŋ, a ka worse le. A ka janaa worse le. Wo mu kaŋ calm down ndi nuŋ. Wo to ali ŋa n hakiloo tu ɲoo to baake. Tribalism maŋ kuŋ Gambia to, ali fata moolu la siyoo la soko joolaalu, ali fata i la. Niŋ miŋ be i la manipulation diyaamoo la, ali joolaalu bondi ali la kuwolu kono. I maŋ ke ali fulaŋo ti. Niŋ bankoo, joolaalu, bankoo te taa la noo joolaalu kooma de. Moo maŋ seeti niŋ bankoo kaŋ, ali moolu bula, ali fata i la. Niŋ ali be ali la politiki diyaamoo la, ali support ke. Ali support ke. Bari ka tara jaŋ ka moolu manipulate, moolu ye tara ɲoo la ka ɲoo neŋ, sii naŋ. North Alliance finti ye UDP attack. Kiri, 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 kiri. Awa Saɲaŋ wolu doolu ye finti jaŋ ne, baamaalu be tindi la ɲoo ye. Kaatu niŋ musoo ye kumakaŋo miŋ fo, a dimita le. Bari biriŋ ali ye a kii nte, Ala ye nte muta le. Nte maŋ kaŋ faa, billahi wala Ala ye miŋ ne fo. A keta n fee le ko n maŋ kaŋ faa noo. N ko le ko, n ko ali ɲina ɲiŋ na. Because nte ye a loŋ ne set up bota daamiŋ. Biriŋ a bee ka kii nte ye naŋ, a bee ka kii nte ye, ŋa a loŋ ko jaŋ problème loŋ puru nte ye diyaamu. Aniŋ nte te diyaamu fo suutoo. Suutoo ali ye wuli naŋ. Salaamu aleykum, wa aleykum salaam. Awa Saɲaŋ noŋ, Awa Saɲaŋ noŋ, Awa Saɲaŋ noŋ. Moo bee ka kiri, forumolu bee duuta. Gambia bee be a fo la. Moolu be a fo la, awa nte niŋ ti, awa nte niŋ ti, haa, aniŋ awa lom, awa nte niŋ ti, aniŋ awa lom, awa nte niŋ ti, aniŋ, puru muŋ na? Puru muŋ na? You people are crazy baŋ. Nte maŋ a loŋ wo luŋ wo ali ye miŋ na maa. Bari ali feelita le. Ali la mooroolu ye ali neenee baake le. I ka ali ye nte soto. I ye ali neenee baake le. I ye ali neenee baake le. Niŋ ali maŋ kampeeɲoo ke noo, ali kana Awa Saɲaŋo bula ali la kuwo kono de. UDP ye ne be finti le be kampeeɲoo la. Aniŋ i la ɲantoo lemu i ye kampeeɲoo ke, kampeeɲi waatoolu kono. Atelu be siiriŋ ka moolu set up. Maŋ daali munnu maŋ understand le. Ka moolu bee kuŋo takindi ɲoo la. Niŋ Ala maŋ nte kaamu daawundi, bituŋ nte be a fo la ko, moolu fele UDP le be neŋo la, biri UDP, kiri, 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 moolu niŋ nte maŋ, bari Ala. No, moo maŋ ke Ala ti waay, Ala maŋ ke moo ti, wo mu mansa le ti, kiliŋ ne mu, kiliŋ ne mu, duniyaa mansoo faŋo, a mu duniyaa mansa le ti, a mu alikiyaama mansa le ti, a mu mansoo bee le ti, ate le duniyaa bee daa, moo buka wo neenee noo. Sembe wara baa te ali ti le. Moo buka a faa fanaŋ. Woto ali jommaa ɲaa ke, a ɲaa be ali la tak, ali be Awa set up la ko, ok, ok, nte le ali daa de, ŋa Awa daa. Nte Mansa Tallaahi. So ali be a set up kaŋ ne puru ka a bula ɲiŋ jamfaa kono, a ko ali te succeed la. Nte le Awa sondomoo daa, m be a muta la tap. A te kamfaa la noo. Biri ali ko fiwu, ŋa a lamoyi, n jeleta le. Ali bee ye wo loŋ ko Awa maŋ, n ko n daa la ti, n ko ali ko ali ɲina ɲiŋ na. N ko UDP tuloo be a la de. Kunuŋ wolu bota nomination, wolu bii ate ye audio bondi, salaamu aleykum, moolu be joolaalu fee ɲoo la. Fo Awa Saɲaŋ ne mu UDP ti baŋ, fo m be a fo la Talib ye ko, taa i taa 5 million dii, taa i taa 5 million dii Noto Alliance la. Niŋ musoo faŋo la diyaamoo korosi doroŋ, a feelita wo le to. Kaatu Gambia bee ye a loŋ nte te wo ke la, nte maŋ tara. Umi a kaŋo tara, nte maŋ ke wo ti. A kaŋo tara, Umi. Nte maŋ ke wo ti. So, biriŋ ŋa jee faŋo moyi, nte jeloo le muta. 5 million kumoolu be fo la. Saayiŋ wo musundiŋo, niŋ musundiŋo ye ɲiŋ di. A kaŋo tara ite, niŋ musundiŋo ye ɲiŋ diyaamoo miŋ bee ke. Ate le naata le Awa Saɲaŋ set up wo la. Puru muŋ na? Ali m batu ŋa na, after m be ɲiŋ call la le. Niŋ musundiŋo ye ɲiŋ fo waatoo miŋ na, ate le naata, ali ko ali be wo laa la Awa Saɲaŋ kaŋ. 5 million be kuma la, Talib be kuma la, joolaalu be kuma la. Ali feelita le. Ɲiŋ ne mu politikoo ti, ɲiŋ. Ɲiŋ ne mu politikoo ti ka joolaalu bee neŋ. Ali be a yaayindi la, alitelu faŋo le ye joolaalu neŋ. Kaatu atelu le ka i yaayindi. Yaayindirilaalu bee mu atelu le ti. Ali be Noto Alliance gaayili kuwolu la, ali be a fo la i ye ko hani, kaari wolu lemu, kaari wolu lemu, wolu fanaŋ be a fo la i ye ko, hayi, ko UDP lemu, ko UDP lemu. N ko a ye kooroo boyita buwaalu kaŋ de. Nte niŋ kumfaariŋo lemu tep. Hani pound sterling maŋ nte sii kumfaa la. NPP, ka nte set up. Ali feelita le, niŋ jeemoo is over. Niŋ ali ye tribalist ke lemu doroŋ, ali be siiriŋ Gambia lemu. Even UDP, i la moo wo moo ye ɲiŋ maaɲaa ke, moo bee ye a fo le saayiŋ, i faŋolu ye a fo le. I ye taa i maarii numoo i la suwo kono, poliisoo le ye taa i kama. Niŋ i maŋ wo noo, woto i ye withdraw. Party wo party lemu. I ye taa i kama yaa. Aniŋ daa wo daa lemu. Alitelu NPP gaalu, ali be mansakundaa to. Ali ɲanta ali faŋo mandu la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Bari niŋ ali ye wo ke, i ye ali samba police, i ko ali ye ko ali see suwo kono. Because atelu ye a ruudi mansakundaa. Ali la luŋo be baŋ na le. M be haamu la de. Aniŋ suwo maŋ kuu jaŋ. Bari ŋa domoroo miŋ ke, n konoo fanaŋ wo baluuta m bulu le de. Yoo. Ŋa ali bee kontoŋ, ali bee ye a baraka, n na audio le jamfata. Bari fo ŋa ɲiŋ clearndi, ŋa ali yamfata ali bee le. Feŋ wo feŋ ye n call jaŋ ko ŋa yamfa i ye, ye n neŋ ne, m maŋ a kalamuta, wo ye kuma jawoo le fo n ye, m maŋ a kalamuta. Ye n kumandi ko ŋa yamfa i ye, wo ye audio le bondi ko ŋa yamfa n ye, m maŋ a moyi ɲaa wo ɲaa, bari yamfata ali ye. Bari miŋ fanaŋ ye a setupoo bee ke, ali maŋ yamfoo daani fanaŋ. A be ali niŋ Ala teema, ali maŋ a loŋ i ye kiitiyo te n niŋ ali teema. This is full stop. Haa, wo doroŋ ne mu. Niŋ i boyita i ka soŋ ne, niŋ i sonta keloo faŋ ka baŋ. Haa. Tooɲaa ka moo maakoyi le, a ka i faasaa le. Ŋa n na kumoo daŋ jaŋ. N be ali bee tentu la, n be ali bee jayi la, ali bee ye abaraka. Yanfata moo bee le la. Bee le ko ka yanfa, yanfata i ye le. Haa, ŋa a moyi, m maŋ a moyi, yanfata, bari minnu ye a set-up ke, i maŋ a fo ŋa yanfa, i be deeriŋ. Ali ŋa taa. Bari next time, nte be a maa la nataalolu ka a fo ali be ali la ɲiŋ set-up kuwolu miŋ na. Ali maŋ haaɲi. Ali ye wo daa, Awa Saaɲaŋ baamaa lemu, Awa Saaɲaŋ fele, Awa Saaɲaŋ baamaa nice tal. Nte baamaa, mashallah, kaari kaari. Wo mu musu kuŋo le ti. Wo le ali bee be ali bayi. Atelu miŋ bee ka ali nataaloo yaayindi, n na meeroo ye ali baamaalu bayi. Wo lemu di, ali ye a loŋ noo nte la meeroo kay. Kooku nice na, kooku beauty la. So, silaŋ duŋ, ali nataaloolu bee be Facebook to, miŋ na keta. Duniyaa le ka n baamaa la nataaloolu je worldwide. N maŋ duma tape, nte buka nuu. Nte buka fake nataali ke n na Facebook to n faŋo. Nte faŋo ka ke le rek, ŋa finti Facebook. Nataaloo ɲiiɲaata, a maŋ ɲiiɲaa, nte le ye a ke jee. Haa. Yaa Rabbi, n maŋ tilibula siinondiŋ ke ka jinkoo domondiŋ de. No. N na jaŋ be sumayaariŋ ne de. Sataara nta le naata jaŋ, samaariŋo niŋ sunoo be jii la. Bari sumayaa, bii wo a sumayaata le. N ka bii wo a sumayaata le. Bari ali maŋ fanoo ɲiimaa ke la, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Ka a fo ti ka fo. Yaa fo caam. N ko, n be n na audio bee ke la haamoo daali, sorry. N ko, nte n kana moyi ali le koteŋ de. Ok. NPP, niŋ bankoo be temboo miŋ to, n be tiiloo miŋ to, atelu be moolu batandi la tribalist la moo ne, NPP. Musundiŋo faŋo ali ye a set up. Kaatu miŋ naa ali be a dundi la ɲiŋ diyaamu siifaa kono. Ali ye naa seyi, ali ko Awa Saaɲaŋ.